Күндү көрөөччүлэрбитигэр күһүҥҥү сарсыарданан үгүрү-сүгүрү итиистин төлөннөөх эҕэрдэ буолуохтун. Сарсыардааҥҥы саҥа күн биэрии уочараттаах таһаарыыта эһигини үөрүү-көтүү аргыстаах көрсөр. Күндү көрөөччүлэрбитигэр саҥа күн туох баар үтүөнү уонна кэрэни түстээтин. Бука барыгытыгар үтүө хассыарданан өссө биир күһүҥҥү тымныы сөрүүн хассыарда саҕаламмытынан. Эпииргэ Ньургуяна Александрова уонна Аскалон Сэмэнэп үлэлии кэллибит. Бүгүн эмиэ саҥа үлэ-үөрэх күнэ үүннэ. Бука барыгытыгар ситиһиилээх, таһаарыылаах күн буоллун. Биһиги биэриибит туох баар тиэмэлэрэ, матырыйааллара, сюжеттара эһиэхэ туһалаах буоллуннар диэн биһиги баҕа санаалаах эпиирбитин саҕалыыбыт. Бүгүн алтынньы иккис күнэ чэбэр күн буолар. Бүгүн дойдубутугар бу орто анал үөрэхтээһин күнэ бэлиэтэнэр. Онон устудьуоннары, уһуйааччылары бука барыгытын бу бэлиэ күнүнэн итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Итиэннэ бүгүн социальнай педагог күнэ бэлиэтэнэр. Түгэнинэн туһанан бу идэҕэ үлэлии-хамсыы сылдьар биир дойдулаахтарбытыгар төлөннөөх эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Эһиги үлэҕит бу норуоппут кэскилин туһугар сыраҕыт, хайаан даҕаны бэйэҕитигэр эмиэ үчүгэйи эрэ аҕалын диэн ис сүрэхтэн баҕарабыт. Бүгүҥҥү күннээххэ Сахабыт сирин улуустарыгар итиэннэ Дьокуускай куоракка хайдах күн-дьыл буоларын истиэххэ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 4 кыраадыс тымныы этэ, күнүскү бириэмэҕэ 1 кыраадыс сылаас буолуоҕа. Илин улуустарыгар сарсыардааҥы туругунан 5 кыраадыс тымныы, күнүһүн 1 кыраадыс сылаас. Соҕуруу улуустарга сарсыарда 4 кыраадыс тымныы, күнүһүн 2 кыраадыс сылаас. Бүлүү сүнньүнэн сарсыарда 2 кыраадыс тымныы, күнүһүн 3 кыраадыс сылаас. Өлүөнэ алын тардыытынан 3-1 градус тымныы, арҕаа улуустарга сарсыардааҥы туругунан 7 градус тымныы этэ, күнүһүн 2 градуска тиийэ сылыйыаҕа. Халыман дигир улуустарыгар 3-1, Дьааҥыга 15-8, хотугулуу-арҕаа улуустарга 7-4 градус тымныы диэн иһитиннэрэллэр. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 4 кыраадыс тымныы этэ, салгын баттааһына 705 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар соҕуруулуу илинтэн сөкүүндэҕэ 4 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүс киин куоракка 1 кыраадыс сылаас буолуо диэн Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэр. Ханатабыт биһиги быһа пиргэ үлэлии турабыт, уларыйбат аан ситиммит нүөмэрэ эми үлэтин саҕалыыр, онон эҕэрдэлэргитин, сонуннаргытын ыытаарын, суруйаарын. Онтон дьэ бу чааска сахалыы сайаҕас тылан тахсар республикабит сүрүн сонуннарын таһаарабыт. Эпирге хасырдан онор көрөгөт студия Александра Черноградская үлэлиибин үтүө хасырынан. Бүгүҥҥэттэн дойду үрдүнэн күһүҥҥү хомуур саҕаланар тустаах дьаһалга президент Владимир Путин илии баттаата. Ахсынньы 31 күнүгэр диэри байыаннай комиссариат бэбиэскэтин саппааска киирсибэт уон аҕыстарыттан тарыгар диэри саастаах 135 тыһыынча киһи тутуо. Ыҥырыыны кумааҕы бэбиэскэннэн итиэннэ судаарыстыбаннай өҥө порталын нөҥүө ыытыахтара. Бэбиэскэ туппут эдэр киһи бу сыл устата армияҕа барбат түгэнигэр аныгыскы хомуурга ыҥырыллар. Маныаха бэлиэтиир наада сулууспаҕа ыҥырыллыбыт уолаттар байыаннай бэлэмнэниини Арассыыйа иһигэр ааһаллар. Анал байыаннай дьайыы буола турар сиригэр кинилэри ыыппаттар. Тыа сирин нэһилиэктэригэр дьон олорор условиятын тупсарыыга туһуламмыт хаарбах дьиэттэн көһөрүү программа иитинэн Мэҥэ Хаҥалас улууһун Дьаҥхаады нэһилиэгэр түөрт мэндиэмэннээх 19 квартиралаах саҥа таас дьиэ үлэҕэ киирдэ. Тутуу геометрия хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ ыытта, үстүү уонна түөртүү хостоох толору хааччыллыылаах квартиралар хаһаайыттарыгар үөрүүлээх быһыыга дьиэ күлүүһүн туттардылар. Онтон дьиэ тэлгэһэтигэр оҕо оонньуур былаһаакката баар. 19 3-4 хостоох благоустроенная квартира бар, детская площадкалаах, котельная таһыгар турар. Өр күүппүт, кэтэһиилээх дьиэбит үлэҕэ киирдэ. Ол үөрүүтүн үллэстээри бары бу мустан, үөрэн-көтөн, долгуйан турабыт. Бу биһиги икки этээстээх хаарбах дьиэттэн тахсаммыт бу хаҥа түөрт этээстээх дьиэҕэ киирээри үөрэн-көтөн турабыт, малаһаннар сылдьабыт. Арктикатааҕы агроуниверситетка фермер оскуолата диэн үөрэх саҕаланна. Барыта 24 киһи бааһынай хаһаайыстыбаны дьаһайыы уонна тыа хаһаайыстыбатын аһын-үөлүн оҥорон таһаарыы диэн туһаайыыларынан үөрэниэ. Бу улахан бырайыагы Россельхозбаан уонна тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ өйүүллэр. Фермер оскуолатыгар икки аҥаар ый үөрэтиэхтэрэ, ол иһигэр бөдөҥ хаһаайыстыбаларга баран үлэлэрин билсиэхтэрэ. Бүтэрэллэригэр бизнес-былаан суруйан көмүскүөхтэрэ, оччоҕуна тыа хаһаайыстыбатыгар сыһыаннаах саҥа идэни ылбыттарын туоһулуур дисциплинаны тутуохтара. 16 сыллаахха грант ылбытым. Начинающий фермер. Ол гранттан тирэҕэрэ мин бүгүн күҥҥэ дылы хаһаайыстыбабын сайыннараммын бу үбэ биэс сылга семейный граҥҥа кыттаммын 12 миллионнаах эт переработкатын тутууга бизнес-план суруйаммын үлэбин салҕыы ыытабын. Бу манна биһи бу АГАТУга кэлэн курска хоруйтаран үөрэнэн эрэбит. Сахалыы хайысхалаах Турук оҕо тыйаатыра айар дьылын арыйда. Манна уоннарыттан үһэ саастаах үөрэнээччилэр утумнаахтык дьарыктаналлар. Саҥа сезоҥҥа айар бөлөх киэҥ далааһыннаах үлэни былаанныыр. Ол курдук, сотору куорат оскуолаларын кэрийэ сылдьан сахалыы тыллаах испиктээктэри көрдөрүөхтэрэ. Литератураны уонна култуураны киэҥ эйгэҕэ бэйэлэрин саастыы оҕолорго көҕүлүөхтэрэ. Ону тэҥэ эдэр артыыстар Казань куоракка ыытыллар Арассыыйатааҕы театральнай бэстибээлгэ саха омук култууратын көрдөрөөрү бэлэмнэнэллэр. Турук этнотеатр үлэлээбитэ икки сыл диэххэ сөп. Тоя биһэтти сыл үлэлээтибит, гынан баран икки сыл буолла бу концепциябытын уларпыппыт. Аяқ санаах норуот культуратын да буоллун, спектакль нөҥүө үөрэтэр. Истэригэр маннык туохтаах буолаллар. Туох дииллэрий? Кыра талаан зерно да диэн буолар дуу, баҕа санааларын бир харахтарын отомайа сылдьар буолар, ону бу кэлэннэр холобура үчүгэй баайтык дьону ньэр кыттарга үөрэнэллэр. Бу чааска тахсыахтаах хонуммут итинник, аныгы сепиргэ көрсүөххэ диэри. Махтал буолуохтун биир идэлээхтэрбитигэр бу курдук саха ханаалыгар тиһигин быспакка өрөспүүбүлүкэ сүрүн сонуннара Саха сирэ информационнай биэрии нөҥүө эһиэхэ анаан тахсар күннэтэ өрөспүүбүлүкэҕэ туох буола турарын көрдөрөр, иһитиннэрэр. Онуоха дьэ сонуннары көтүтэн кэбиспит буоллаххытына бука диэн хомойумаҥ, тоҕо диэтэххэ биһиги ханаалбыт сайтара, ол эбэтэр НВК онлайн уонна Якутия сүрбэтүөт диэн сайтар үлэлии тураллар. Онно эмиэ бу биһиги сонуннарбыт барыта тахса тураллар. Итиэннэ сыһыарыыбыт эмиэ үлэлии турар. Бу экраҥҥа тахсан турар QR-кодтарынан эһиги бэйэҕитигэр сыһыарыыны хачайдаан ылыаххытын сөп уонна сир ханнык баҕар уһугар тиийэ сырыттаргыт биһиги ханаалбытын 24 час тохтобула суох көрүөххүтүн сөп уонна туох баар сонуннары барытын ааҕыаххытын сөп. Итиэннэ саҥа күн биэрии эмиэ телеграм-ханааллаах, онно хайаатар даҕаны биһиги эрэллээх көрөөччүлэрбит суруттараарын уонна биһиги ханаалбыт оттон күннэтэ хас даҕаны сылын аайы биэриилэри, бырайыактары сүрэхтиир. Бүгүн биһиги биэриибит түмүгэр бу субуотаҕа тахсаары турар хаҥа Олоҥхо баатыл күрэх тула кэпсэтиэхпит. Биһиэхэ продюсер уонна бу бырайыак салайааччыта кэлэн олус үчүгэйдик кимнээх бу күрэххэ кыттыахтаахтарый, быйылгы күрэх хайдах ааһый, туох саҥа сүүрээн киирбитин туһунан сырдатыаҕа. Онон күндү көрөөччүлэрбит эһиги хары сиргэ халбарыйбаккаҕыт хайаатар даҕаны бу биэриини, бу таһаарыыны кэпсэтиини көрөөрүн диэммит ыҥырабыт. Аһаҕастык биэрии уочараттаах таһаарыытын бүгүн эмиэ көтүппэккэ көрүҥ диэн ыҥырабыт. Уксанан бу биэрии уопсастыба араас өҥнөрүн диэххэ, араас түгэннэрин көрдөрөр уонна олоххо буолбут кырдьыктыы буолбут кэпсээннэри, түбэлтэлэри эһиэхэ анаан көрдөрөр, кэпсиир. Онон дьэ үгүс дьон холобура ханаалларын түһэрээччилэри, илиилэрин ыһыктааччылар ыарахан түгэннэргэ бу историялары истэн баран элбэх киһи күүстээх санааламмыта баар чахчы. Онон хайаан даҕаны аһаҕастык биэриини эмиэ киэһэ 9 чаас 45 мүнүүтэҕэ биһиги ханаалбытыгар көрөөрүҥ диэн ыҥырабыт. Уонна өссө биир сонуну үллэстиэххэ, ол курдук алтынньы 16 күнүгэр үгэскэ кубулуйбут сахалыы анимация фестиваля Току Фест 2025 бэстибээл буолаары турар. Быйыл Дохсун спорт уораҕайыгар буолара күүтүллэр. Онон манна күндү төрөппүттэр, эбээлэр, эһээлэр оҕолоргутун аҕалаарын араас маастар-кылаас уонна үҥкүү битии баар буолуо. буолуоҕа. Күнүс 12 чаастан 5 чааска диэри саҕаланыаҕа алтынньы 16 күнүгэр. Онон дьэ Току Фест бэстибээли кытта бииргэ буолуохха. Бүгүн оттон Сахабыт сиригэр наһаа үчүгэй сүрэхтэнии буолаары турар. Ол курдук Айхал диэн ааттаах киинэ бу Сахабыт сирин улуустарыгар буола сылдьыбыт түбэлтэлэртэн оҥоһуллубут киинэ тахсаары турар. Ол курдук киинэ бары театрдарыгар көстө турар. Көстө турар. Көрүөххэ сюжеты. Элбэх ыччаты түмэ тарпыт Айхал киинэ былырыын Намҥа уһуллан таҥыллан улахан экраҥҥа тахсан эрэр. Сценарийы суруйууга дьиҥ олоххо буолбут түгэннэр ылыллыбыттар. Бэл, охсуһуулаах сыаналары урукку уһуллан хаалбыт видеоларынан төһө кыалларынан майгыната сатаабыттар. Ханна дэриэбинэтэ кимнээхтэр буолар ханна даҕаны этиллибэт, биллибэт диэбит курдук сөп. Онно буллаҕына бу собирательный соҕус хас даҕаны маннык историяны ылан ыламмыт дьиҥ дьиҥ олоххо буолбут историялары булан ыламмыт били барытын еще баты холбооммут биир киин оҥорон таһаарбыппыт. Бу иннинэ холобур биһинаар комедиянан үлэлиир буллахпытына көрдьөстөнөн дьарыктанар буоллахпытына быһырыыга биһиги күүскэ драматыгар үлэлээтибит, оннуттан кыайдыбыт тиһаныыбыт. Устуга киириэххин баҕарар буоллаххына, биһиэхэ манна хас да быраабыла бар. Сүрүн дьоруой уулусса түмсүүтүттэн саҕалаан дьиэ кэргэнин оскуолатын эйгэтэ бастакы таптал иэйиилээх абылаҥа көстөр. Айхалы оонньообут Эрхан Слепцов бу хаһыс да бырайыгар уһулунна, эмоциональнай хаачыстыбалары барытын көрдөрөр биир сүрүн оруола. Ол син ыарахан кэмнэри көрдөрөр, были онно бу киһи хас даҕаны киһи хас биирдии киһиэхэ выбордаах. Хэп ону булан киһи хэпкэ хэпкэ выборы таллаҕына диэбит да. Онно были хэпкэ солу таллаҕына хэпкэ солу талар диэн билбэптим. Онто булан киһи болана үчүгэйгэ үчүгэйгэ тадыһыта. Куһаҕан суол улахаҥҥа били куһаҕан туохха туох да үчүгэйгэ тиэрдибэт диэхпинэ. Диэбит курдук. Ону өйдүөн наада эдэр ыччат. Кастиҥҥа олус элбэх ыччат кэлбититтэн сүрүн дьоруойдарга талыллан киирбит уолаттар уобарастарын олус итэҕэтиилээхтик арыйдылар. Опыттаах артыыстары тэҥэ элбэх саҥа сирэйдэри көрүөхпүт. Киинэҕэ оонньоон хаҕабааппын кэннэ бэйэм персонажым обраһын көрбүтүм. Оны оны майгыта эгин бэйэм киэнин курдук өтүүтүкчү. Ол иһин үчүгэй баадык барыта табылынай ханыыбын. Онна тобу киинэҕэ дэриэбинэ олохтооҕун эбэтэр оҕо санаатын көрдөрөрбөр чэпчэки диэхпин баарон. Аты бу урут-уруккуттан баҕа санаам этэ киинэ уһулбааһын. Ону халгы онтон дальше не киинэ уһулбаҕым диэн эрэнэбин. Уолаттар мустар хараҥа муннуктарыттан сырдык нарын иэйии оҕо саас маҥнайгы ыраас тапталыгар сиэтэн киллэрэр сүрүн дьоруойдар кыыстаах уол истиҥ сыһыаннарын экраҥҥа арыйыахтара. Мин эмиэ бастакыбын инник опыттаммытым. Киинэ нөҥүө тапталбын көрдөрөр. Онно мин санаабар тапталбын көрдөрбүтүм дии санаабытым. Харахпыттан, маннык хайыырбыттан, туттарбыттан, хаптарбыттан бата көстүбүтэ. Киинэ сыалын-соругун ситэн хас биирдиибитигэр оруолун оонньоон баран түмүктэнэр диэн режиссер этэр. Криминальнай драма олох үгүс сыаннастарын арыйар уонна быстах санаа, олох хараҥа көстүүтүн батыһыы дьулаан түгэҥҥэ тиэрдэрин көрдөрөр. Айхал киинэ бары театрдарга алтынньы иккис күнүттэн тахсыаҕа. Юргана Егорова, Иван Саркумов, Саҥа Кэлбит күн кэрэни кэрэхсээтин, үүммүт күн үтүөнү түстээтин, саҥа күн биэрии, үлэтин салгыыр эһиги быһа бииргэ холбонон олороҕут. Онтон күндү көрөөччүлэрбит республикабыт үрдүнэн араас быыстапкалар, тэрээһиннэр быстала суох ыытыллаллар. Ол курдук Бүлүүтээҕи Петр Страватов аатынан кыраайы үөрэтэр түмэл быыстапкалыыр саалатыгар үөрэҕирии туйгуна Надежда Сивцева быыстапката турда. Ол курдук Бүлүү куорат бочуоттаах олохтооҕо Надежда Егоровна сааһын тухары оҕо аймаҕы иитиигэ, үөрэтиигэ бэриниилээхтик үлэлээтэ. Бу туһунан биһиги биир идэлээхтэрбит сырдатыахтара. Түөрт уонтан тахса сыл оҕо иитиитигэр үлэлээбит Бүлүү куорат олохтооҕо, үөрэҕирии туйгуна Надежда Сивцева айар быыстапкатын Бүлүү улууһугар оскуола иннинээҕи үөрэхтээһин 105 сылыгар итиэннэ бэйэтин 80 сааһыгар анаата. Туллукчааҥҥа 76 сыл балаҕан ыйыттан 20 күнүттэн онно кэлбитим. Ол кэлэммин оттон программаларын оҥорон эҥин гынаммын сүрдээх үчүгэйдик үлэлээбиппит. Ол сыл үлэлии сылдьаммыт экспериментальнай площадкабыт программатын көрдөөммүт лицензияламмыт устааппытын эҥин барытын аныгы ирдэбилинэн оҥороммут үчүгэй баҕайытык эдэр кыргыттары кытары үлэлээбитим. Үлэлээбит кыргыттар бары эдэрдэр, саҥа училищены бүтэрбиттэр. Инньэ гынан оттон мин кинилэргэ үөһээттэн үлэлиир усулуобуйаларын эрэ тэрийэн биэрэр этим. Онтон бэйэлэрэ ис хоһоонун оҕолору кытта үлэлэри барытын кинилэр бэйэлэрэ оҥорбуттара. Надежда Егоровна үлэтин иитээччиттэн саҕалаан салгыы бочуоттаах сынньалаҥҥа тахсыар диэри Туллукчаан уһуйаан сэбиэдиссэйинэн бэриниилээхтик үлэлээбитэ. Кини сатабыллаах салайааччы, дириҥ билиилээх педагог, бэйэтэ айбыт, иитэр-үөрэтэр пособиеларын, таһаарбыт кинигэлэрин, оҕуруонан оҥоһуктарын көрдөрүүгэ туруорда. Надежда Егоровна Бүлүү куоратын Туллукчаан прогимназиятыгар 1996 сыллаахха сэбиэдиссэйинэн ананан кэлбитэ. Кини кэлээтин кытта биһиги кинини дириҥ билиилээх, үлэтин хаамыытын чахчы билэр, дириҥ өйдөбүллээх салайааччынан сыаналаабыппыт. Надежда Егоровна төһө даҕаны бочуоттаах сынньалаҥҥа олордор, маннык киэҥ хабааннаах, дириҥ үс хоһоонноох быыстапканы арыйбыта олус интэриэһиргэтэр, дьоҥҥо-сэргэҕэ таһаарда. Бу быыстапканы кэлэн көрдүлэр эдэр педагогтар, үлэлии сылдьар педагогтар. Уһун сылларга детсадка үлэлээбитим. Холобура, 81, 88 сылларга Бүлүүгэ Второй детсад диэн оччотооҕуга ааттанар этэ, билигин Туллукчаан диэн. Ол онно үлэлии сылдьан бу Надежда Егоровна туһунан элбэҕи истэр этим. Кини хэбидисэйдиир даҕаны этэ, методистыыр даҕаны этэ уонна мунньахтарга сүрдээх үчүгэйдик тыл этэрин истэр этибит уонна кини курдук буола сатыыр буоларбыт. Надежда Егоровна таһаарыылаах үлэтинэн эдэр көлүөнэ педагогтарга бастыҥ холобур буолар. Күн бүгүн кини олорон хаалбакка, уопсастыбаннай түмсүүлэр көхтөөх кыттыылааҕа, ону сэргэ Харысхал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар көмөнү оҥорор пуун волонтера. Саҥа күҥҥэ Бүлүүттэн Александра Хабытчарова. Онтон сөбүлэһиҥ биһиги олохпут суола остуол ньуурун курдук хаһан даҕаны көбүс-көнө суоллаах буолбат. Хомойуох иһин онтон биһиги олохпутугар араас быһылааннар даҕаны киһи олоҕор кутталы үөскэтэр түбэлтэлэр даҕаны сүрдээх элбэхтик көстөллөр. Онуоха дьэ маннык киһи олоҕор кутталлаах түгэн үөскээтэҕинэ биһиги хайдах быһыыланыахтаахпытый, сокуон өттүттэн көрдөххө хайдаҕый? Уот турдаҕына, холобура, киһи ким да көмөтө күлүүһэ суох эвакуационнай аанынан тахсар кыахтаах буолуохтаах. Бу дьон олоҕун харыстыыр сүрүн нуорма Кемерово куоракка Зимняя вишня эргиэн киинигэр буолбут быһылаан кэннэ киирбитэ. Дьокуускайга мустар дьон сирдэрин биһиги устар бөлөхпүт бэрбиэркэлээтэ Дьулус Иванов сюжетыттан көрүөххэ. А, нельзя, да? Выходы. Ну вот вы, у вас что, удостоверение, как я вас на служебную территорию могу запустить? Вы кто? Күн отор бүгүн биһиги Саха Экспоцентр уонна ЦУМ аты эргиэн кинилэригэр киирэн бэрбиркэлиэхпит. ЦУМҥа ол көстөр. Аан. Тахсар аан. Онтон билигин киин аанынан киирэн бараммыт. Көрүөхпүт. Тута запасной выход диэҥҥэ тахсабыт. Майор. Хайа? Күлүүстээх эбит бу. Турун эйман. Аа, такка Сөп, биир бу аан баар. Инник иһиттэн арыйыахтаах эмиэ выход диэн баар эбит. Киллиһинэ манна туох эрэ буолла куотан таххабыт. Эмиэ күлүүстээх. Манна эмиэ тахсан кэлэбит. Үчүгэй. Суум бэдбиэркини ааста аны Саха экспоцентрга кэллибит. Манна мэлдьи элбэх киһилээх буолар. Кыһын буолун, айын буолун. Атыы болсун диэбит. А, нельзя, да? К выходу. Ну, запасной я проверяю просто. Спасибо. Да, ТЦ. А там обратно я не могу, да? Сөп. Электронный күлүүнэн эбитте. Иккис теске барыта маннык да баар турар холбура бу аварийный выходтааҕар маннык буолуохтаах. Центр үһүс этээскэ таҕыстыбыт. Эмиэ маҕаһыын. Чэ, аҕыс эбит. Аа, бу кэллэ. Ой, хатааннах да. Маннык арыллар эбит. Арыллынна. Уонна билигин аллараа түһэн көрүөхпүт. Маҕаһыыҥҥа таҕыстыбыт уонна манан салгыы биһиги лифт баар. Оу! А нельзя? Нет, А вдруг нельзя, пожар? Я служебный. проверяю выходы. Ну вот вы, у вас что, удостоверение? Как я вас на служебную территорию могу запустить? Вы кто? А вы кто, Я представьтесь? директор магазина, я отвечаю за эту вот зону. А я журналист. Ну тогда вот надо сказать, что вы ведете репортаж. Я пройду здесь. Спасибо. Так, уонна Тэһин онон манан киһи таххыан хөп эбит. Эрээри буллаҕына сорох туохтарга интэриэһинэй оҕус эбит дии. Саха экспоцентрга иккис тэһинэн киһи кыайан куоппат уоннааҕыта ааннара иһиттэн арыллаллар. Иккис тээскэ магнитнай күлүүһүнэн хатанан турар. Сюжет уста төрүөтүнэн буолар ааспыт ыйга Дьокуускайга Курашов улуустугар турар дьиэ аннытыгар бөх умайбытыгар дьон кыайан таһырдьа тахсыбатаҕа. Мы перебрались на крышу, на, на крышу соседнего здания. Аан күлүүһүнэн хатаммытын быыһыыр сулууспа ааны бэрт эрэйинэн алдьатан кыл мүччү дьон быыһаммыттара. Онон ааннар бары дьон мустар сиригэр иһиттэн күлүүһэ суох холкутук арыллыахтаахтар. Саха экспаты эргиэн киинин курдук магниттаах күлүүһүнэн арыллара сыыһа. Онон көмүскэллээх, харыстабыллаах буолуохха. Күндү көрөөччүлэрбит, онтон быйыл Национальнай библиотека сүүс сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтиир «Сахалыы ааҕыах» рубрикаҕа ДОСО народнай учуутал Михаил Алексеевка анаабыт «Сөҕүрүйбэт төлөн сэһэнин» билиһиннэрэр. Ону билигин биһиги рубрикабытыттан көрүөххэ, истиэххэ. Бараммыт хороммут баҕардаах сырдыкка баҕабыр толорор бастыҥныр доҕорбун аҕаммын айгылдыр Учуутал, эн үрдүк ааккар сүгүрүйэбин диэн учууталга анаммыт махтал тылларын Улуу Некрасов үйэлэргэ өлбөт тыыннаабыта. Үгүс киһиэхэ олоҕун суолун буларыгар, таптыыр идэтин баһылыырыгар маҥнайгы олук уурбут киһинэн учуутал буолар. Бүгүн сахалыы ааҕыах саҥа таһаарыытыгар Иван Федосеев СССР народнай учууталыгар Михаил Андреевич Алексеевка анаабыт Сөҕүрүйбэт төлөн диэн сэһэнин тула кэпсэтиэххэ. Иван Егорович Федосеев Доосо поэт, тылбаасчыт, литературнай критик, очеркист, публицист, Кым хаһыат корреспонденынан Хотугу сулус, Полярная звезда уонна Чолбон сурунаалларга үлэлээбитэ. Айар үлэнэн 1905 сыллаахтан утумнаахтык дьарыктанан элбэх хоһоон хомуурунньугун, оҕолорго аналлаах айымньылар, документальнай очеркалар ааптардара буолар. Доосо үгүс айымньыларын илэ олоххо буолбукка документальнай чахчыларга олоҕуран устаан-ураннаан суруйбута. 1985 сыллаахха оччотооҕу кэмҥэ улаханнык аатырбыт СССР народнай учуутала Михаил Андреевич Алексеев туһунан элбэх матырыйааллары хомуйан, ахтыылары ааҕан, бэйэтин кытта ыкса билсэн, «Сөҕүрүйбэт төлөн» диэн кинигэтин суруйан таһаарбыта. Кинигэ элбэх ааҕааччы болҕомтотун тардыбыта. Михаил Андреевич Алексеев бионы сылларга саха оҕото техникаҕа, механизацияҕа, инженерияҕа сыһыаннаах идэлэри баһылыырыгар, физиканы, математиканы дириҥник хасыһан үөрэтэригэр, оскуолаттан саҕалаан наука киэҥ аартыгар үктэнэригэр эбии хайысхалаах үөрэхтээһини, дириҥ дьаныардаах үлэни саҕалаабыт киһи буолар. Төһө да ыарахан дьылҕалаах буоллар, модун санаатын булгуруппакка бэйэтин сыалын ситиспитэ. Ол курдук, саха оҕото киин сытар куораттар оҕолоруттан итэҕэһэ суох билиилээх, киэҥ көрүүлээх, хайа баҕар үрдүк үөрэх кыһатыгар улахан куонкуруһу ааһар кыахтаах оҕолору иитэргэ сыратын-сылбатын уурбута. Ол түмүгэр уонунан наука доктордара, сүүһүнэн кандидаттар, араас исписэлиистэр билигин кини аатын үрдүктүк туталлар. Кинигэҕэ Михаил Алексеев олоҕун кэрчик кэмнэрэ киирбиттэр. Ол курдук Халымаҕа үлэһит буолан аан маҥнай үлэлээбит кэмнэрэ, уоттаах сэриини ортотунан ааспыт сыллара, Үөһээ Бүлүү улууһугар Ситэр Барахов аатынан маҥнайгы нүөмэрдээх оскуолаҕа, иккис нүөмэрдээх оскуолаҕа олус таһаарыылаахтык, айымньылаахтык үлэлээбит сыллара. Биир санаалаахтарын түмэн физико-математическай хайысхалаах оскуола тэрийэн үлэлии-хамсыы, айа-тута сылдьар кэмнэрэ олус умсугутуулаахтык суруллар. Саха Республикатын Национальнай библиотекатын баай фондатыгар Михаил Андреевич Алексеев туһунан атын кинигэлэр хараллан сыталлар. Ол курдук Михаил Ефимович Николаев икки тылынан таһаарбыт «Учитель на все времена» диэн кинигэтэ баар. Ону таһынан Михаил Андреевич бэйэтэ суруйан таһаарбыт учебнай пособиета кытта хараллан сытар. Күндү ааҕааччы Иван Федосеев «Сөҕүрүйбэт төлөн» диэн кинигэтин Саха Республикатын Национальнай библиотекатын абонемент саалатыттан кэлэн уларсан ааҕыҥ. Түгэнинэн туһанан Национальнай библиотека 100 сыллаах үбүлүөйүнэн истиҥник сүрэхтин эҕэрдэлиибит. Махтал буолтун эһиэхэ. Үтүө сарданан, сардан оннары салгыыбын. Социальный көҕүлээһиннэри олоххо киллэрии национальнай сэбиэт мунньаҕа Ил Дархан салталаах буолан ааста. Стратегическай көҕүлээһин ааҕынсытын представителлэрэ Айсен Николаевка дьиэ кэргэттэри өйүүр, төрүөҕү элбэтэр, элбэх оҕолоох ыалларга туһуламмыт өрөспүүбүлүкэҕэ ыытыллыахтаах тэрээһиннэр былаанын билиһиннэрдилэр. Сэбиэт мунньаҕар сүрүн болҕомто эргиэҥҥэ демографическай балаһыанньаҕа уурулунна. Мунньах кыттыылаахтара демография социальнай эйгэ, доруобуйа харыстабылын боппуруоһа эрэ буолбакка, кини экэниэмикэҕэ, тутуу, тыа хаһаайыстыбатыгар дьайыытын бэлиэтээтилэр. Осенний марафон здоровья диэн профилактикалыыр аахсыйа саҕаламмытын туһунан өрөспүүбүлүкэ доруобуйаҕа харыстабылын министиэристибэтэ иһитиннэрэр. Тэрээһин иитинэн диспансеризацияны тэрийэргэ табыгастаах гына поликлиника үлэтин болдьоҕун кэҥэтиэхтэрэ. Онон доруобуйаларын бэрэбиэркэлэтиэн баҕалаахтар үлэ чааһын да кэннэ өрөбүллэргэ да көрдөрүөхтэрин сөп буолуо. Аахсыйа ыытыллар кэмигэр балыыһалар үлэ күнүгэр сарсыарда аҕыстан киэһэ аҕыс чааска диэри, онтон субуотаҕа тоҕустан күнүскэ диэри үлэлиэхтэрэ. Диспансеризацияны ааһарга судаарыстыбаннай өҥө порталын нөҥүө эбэтэр колл-кииҥҥэ эрийэн суруйтарыахха сөп. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет үөрэтэр байыаннай киинигэр баҕалаах устудьуоннары түмэн байыаннай дьыалаҕа бэлэмнииллэр. Анал үөрэх балтараа уонна икки сыллаах, ол кэннэ уолаттар сапааска сылдьар сержант уонна рядовой званиелаах буолаллар. Билиэттэр ылаллар уонна күһүҥҥү, сааскы хомуурга хапсыбаттар. Бу үөрэх дьылыгар университет байыаннай киинигэр 100 устудьуон ылыахтара, маныаха баҕалаах ыччат медицинскэй хамыһыйаҕа көрдөрүө. Оннук талыллан күн бүгүн отучча уол бастакы курска киирбит. Опция 200 устудьуон байыаннай дьыаланы теория уонна практика өттүнэн үөрэтэр. Военно-учебная комиссия диэн ааһаллар. Онно здоровьеларын сөп түбэһэр уолаттар. Дальше университекка бараннар физкультура туттараллар, нормативтары тардыныы, сүүрүү 100 метр уонна сүүрүү 3 километрга уонна биһи кинилэр успеваемостарын көрөбүт. Уолаттарбытын иккис потокка, хаҥа потокка уже хомуурдаан эрэбит. Тюрдантан тахса сыл оҕо иитиитигэр үлэлээбит Бүлүү куорат олохтооҕо үөрэҕирии туйгуна Надежда Сивцева айар быыстапкатын Бүлүү улууһугар оскуола иннинээҕи үөрэхтээһин 105 сылыгар итиэннэ бэйэтин аҕыс сааһыгар анаата. Ол курдук Надежда Егоровна үлэтин иитээччиттэн саҕалаан салгыы бочуоттаах сынньалаҥҥа тахсыар диэри Туллукчаан уһуйаан сэбиэдиссэйинэн бэриниилээхтик үлэлээбитэ. Кини сатабыллаах салайааччы, дириҥ билиилээх педагог, бэйэтэ айбыт, иитэр-үөрэтэр пособиеларын, таһаарбыт кинигэлэрин, оҕуруонан оҥоһуктарын көрдөрүүгэ туруорда. Күн бүгүн кини олорон хаалбакка уопсастыбаннай түмсүүлэр көхтөөх кыттыылааҕа, ону сэргэ Харысхал военнай дьайыы кыттыылаахтарыгар көмө оҥорор пуун волонтера буолар. Надежда Егоровна сүрүн болҕомтотун оҕону иитиигэ иитии, үөрэтии өттүн үрдэтиигэ уонна саҥа эдэр кадрдары, холобур, биһигини үөрэхтээһиҥҥэ, үрдүк үөрэхтээһиҥҥэ болҕомтотун уурбута. Инньэ гынан кини сүбэтинэн, өйөбүлүнэн биһиги үлэлии-үлэлии кэтэхтэн үрдүк бары үрдүк үөрэхтэммиппит. Уонна бу үлэлиир сылларыгар Туллукчаан гимназия программата тахсыбыта. Бу манан үлэлээммит биһиги республикаҕа үлэбит опытын тарҕаппыппыт уонна биир бастыҥ үлэлээх прогимназия уонна сыыйа-баайа оҕону сайыннарар киин буола үүммүппүт. Хастардаҥ оһонуммут итинник саҥа үүмүккүн ситиһилээх буоллун көрсүөххэ диэри. Өссө төгүл үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэр саҥа күн биэрии үлэтин салгыы ыытар. Бүгүн Арассыыйаҕа орто анал үөрэхтээһин күнэ бэлиэтэнэр. Уонна чуолаан быйыл бу күн өссө суолталаах. Тоҕо диэтэххэ, бу үөрэх систиэмэтэ 85 сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтиир. Бүгүн биһиги биир чаҕылхай устудьуону ыҥыран үөрэх хаамыытын, чаҕылхай түгэннэри сиһилии кэпсииригэр биһиги кэпсэтиибитин саҕалыыбыт. Ол курдук ыалдьыппытын кытта билсиэххэйиҥ. Гоголев аатынан Дьокуускайдааҕы педагогическай колледж устудьуона Сарыал Васильев. Сарыал үтүө сырдын. Үтүө сырдын. Үтүө сырдынан Сарыал. Эн дьэ музыкальнай колледжка үһүс курска үөрэнэ сылдьаҕын, ситиһиилээхтик. Дьэ үөрэххин хайдах таллын? Бэйэн ырыа эйгэтигэр оҕо эрдэххиттэн сыстаҕас иттин доо, бэйэн дьиэ кэргэҥҥэр, бэйэн бу уруугар ырыаһыттар бааллар да бу музыка хайысхалаах. Аха, то свидетельство сыдыннан, то бу бэйэм бу Дьокуускайдааҕы педагогическай колледж музыкальнай халаатыгар үһүс курска үөрэнэбин. Онто тоҕо тиитэриннэ киирбит иир буоллаххына, ыһыллах уруттаахтык киирбит иир буоллаххытына, бэйэм оҕордахпыттан бу музыканан дьарыктанар этим. Бэйэм Ньурба улууһуттан Маалыкай нэһилиэктэн төрүттээхпин. Михаил Васильевич Мегрельскэй аатынан Маалыкай орто оскуолатын выпускнигабын. Онно сылдьаммын фольклорный ансамблга уонна народный ансамблга сылдьыбытым. Ол иһин оҕордохпиттэн бу музыкаһы анаах этим уонна бэйэм даҕаны бу оскуолабар бу Дьокуускайдааҕы педагогическай колледж бэйэлэрэ эмиэ урукку выпускниктара. Онно кинилэр кэпсиир этилэр бу именно бу музыка халаата бар диэн. Онно уже ол Һыллаахтык, хоруктаахтык манна бу Степан Филиппович Гоголев аатынан Дьокуускайдааҕы физическэй колледжка үүннэ кэлбитим. Онон онно уже бу үһүс курс буолан олоробун. Үөрэҕиҥ туһунан сиһилии кэпсээ эрэ. Ханнык-ханнык инструменнарга оонньуугутуй уонна үөрэх хаамыыта хайдах барарый? Ото үөрэҕим туоҕа барасыыһа диир буоллахха, бу бэйэм туохпут араас инструмеҥҥа үөрэнэбит. Холобура бу фортепиано, баян, аккордеон, элбэх оркестровай инструменнарга үөрэнэбит. Били бастаан кэлэн бараммын, бастакы курска кэлэн баран, олох ханнык инструмеҥҥа оонньообот этим. Дьиэ. Аны инструмент оонньообот этим. Аха, онтон бу манна бу Степан Филиппович Гоголев аатынан Дьокуускайдаах Педагогическай колледжка музыкальнай халаатыгар үөрэнэ киирэн бараммын, бу баян уонна фортепиано туоҕун инструменнары хатыыр боллум. Аны бу үөрэҕин таһынан өссө студсовет председателэ эбиккин колледж иһинэн. Аха. Дьэ онно үлэҕит хайдах барарый? Төһө устудьуоннар төһө көхтөөхтөрүй? Салайыы үлэтэ хайдах барарый? Ото бу эппикки курдук бу Дьокуускайдааҕы физическэй колледжка бэйэм председатель буолабын, физический совет. Бу былырыын балаҕан ыйын сүүрбэччэ тыллаахха выбор буоланнар бэйэм кандидатурабын туруораммын бу дьон доверительгэ киирэн итэҕэлигэр киирэн уонна бу этэҥҥэ улахан уулаһынан хоппутум. Ота ученическай советпыт номнуо уже бу традиция курдук буолбут биһи колледжпытыгар улахан тэрээһиннэри ыытабыт, бэйэбит колледжпыт иһигэр устудьуоннар истэригэр улахан тэрээһиннэри ыытабыт, араас мероприятиелэргэ онно манна кыттабыт, российскай да таһымнаах, республиканскай да таһымнаах, городской да таһымнаах күрэхтэргэ кыттабыт. Уонна Устинскай советынан бу былырыын холобура бу биһиги туох диэн региональнай этапка студент года диэн кыттан турардаахпыт. Онно лучший студенческий клуб диэн халаатыгар лауреат второй степени буолан турардаахпыт. Онон араас күрэхтэргэ кыттабыт. Биһиги студеннар бары көхтөөхтөр, бары активнайдар. Үрдээҕин олох бары биир-биирдээн Биир команданан күстэ команда буолан үллиһит дьабыт. Номно бу үлэлээппит биир ыл буолла мин командабынан. Онтон хайдах эрэ эйигин истэ олороммун инникитин салайааччы буолуох эбит диэн санааҕа кэллим. Хөп тылыҥ өһүҥ даҕаны үчүгэйэ. Учуутал учуутал Киһини итэҕэтэрэ. Онуттан үөрэхин бүтэрдэххинэ оччоҕуна туох буолаҕыный? Ото үөрэхпин бүтэрдэхпинэ мин оскуолаҕа музыка учуутал буолуохпун өп. Уонна десакка музыкальный руководитель буолуохпун өп. Онтон дьэ Сарыал, орто бу алын класс сүһүөх оскуолатын учуутала эн санааҕар тус бэйэҕэр хайдах буолуохтааҕый? Отто орто анал начальная школа учуутала туох диэн. Отто кини бастаан классный руководитель бастакы класска киирдэҕин иһин биир кини били хуулун иччэрбэ. Кини арыллаан бу десак кэннэ оҕо үөрэнэ кэлэр. Онно кини бу били хаҥа олоххо үттэнэригэр били билии ыларыгар биэрэр киһи уолталаах буолар биир төһө да буоллар мин бастакы учууталбын биир аныыбын Маргарита Семеновна диэн этэ кини бу начальный орто үөрэхпитигэр начальнай оскуолаҕа били үрдээҕин үөрэтэн онно-манна кытыннаран хоһоон ааҕар этибит хоһоон аахтарар этэ оройуоннай даҕаны республиканскай даҕаны таһымнарга кыттан турардаахпын ол иһин бу ханаан хаалбыппын учууталбын киниэхэ улахан махталбын тиэрдэбин бу кини бастакы хардыыбын хайаатаах ди биирдээҕини бу үөрэх билиитигэр туоҕар көрүүтүгэр Дьэ уонна бу бэлиэ күнүнэн биир үөлээннээхтэргэр биир тылынан баһылыстаҕырдаан эмиэ тиэрдэн кэбис. Аха то бу орто үөрэх 15 сылынан күндү туохтарбын, студеннарбын Степан Филиппович Гоголев аатынан Дьокуускайдааҕы педагогическай колледж устудьуоннар ааттарыттан бу үөрүүлээх бырааһынньыгынан ититик истиҥник эҕэрдэлиибин. Үөрэххитигэр үчүгэйдик үөрэнин, барыта ахсынка бис буоллун. Уонна бу киһиэхэ хаамай главное доруобай буолун, доруобай буолун, бэйэтин харыстанын, онно бу өссө биирдэ бу 15 сылынан орто үөрэх ылынан итиистин эҕэрдэ. Сарыал бүгүн хасарда кэлэн ыалдьыттаабыккар махтанабыт, үөрэххэр ситиһиини баҕарабыт, инникитин айар эйгэн, оннуттан үлэн-хамнаһын салалла турарыгар баҕарабыт. Махтал. Онтон дьэ күндү көрөөччүлэрбит бу курдук саха эр бэртэрэ сатаабатахтара диэн суох Нам улууһуттан төрүттээх эдэр урбаанньыт Алексей Стрекаловскай тимир көлөлөөх дьоҥҥо бэрт кэрэхсэнэр көмөнү оҥорор эбит. Анал үөрэх ааһан тус дьыалатын тэринэн Дьокуускай куоракка билигин үлэлии-хамсыы сылдьар. Бу туһунан Дая Барашкова сиһилии кэпсиир. Тоҥсуйабын. Бу шишкатын ылан баран, напряжениетын ылан баран, дьэ бу холодный килиэбин үлэлиим. Маны кырдык халатаҕын. Хомуруллубутун көннөрүү омос көрдөххө бэрт судургу курдук. Ол эрэн бу анал үөрэҕи ирдиир олус уустук үлэ буолар. Оттон Дьокуускайга кырааската суох көннөрөрү ахсааннаах киһи сатыыр. Нам улууһуттан төрүттээх Алексей Стрекаловскай билигин Дьокуускайга дьиэ арендалаан бэйэ дьыалатын саҕалаабыта аҕыйах ый буолла. Гыннаҕына барыта туп ытан төптөрү таххар дии саныыллар була. Аны дьиэтийэн хаалбыт эргэ мээтинэ кыайан төннүбэт. Кумаланан кэлэр. Ону барытын өр баа забивайдыгын. Ону клиеннар, игин холобур оҥотторо кэлэр дьоннор кытаатан ханнары мээтинэ буоллар даҕаны сразу кэлэннэр көннөттөрөллөр ордук. Тоҕо молекулярный память үһүтэрэ илигинэ таххара түргэн буолар, чэпчэки буолар. Эдэр урбаанньыт иллээх дьиэ кэргэн аҕа баһылыга, икки оҕо амарах аҕата. Анал байыаннай дьайыыга иккитэ баран кэллэ. Алексей төһө да ыарахан кэмҥэ сырыттар, дойдутугар этэҥҥэ тиийэн, бэйэ дьыалатын тэринэр баҕа санаатын олоххо киллэрбитэ олус хайҕабыллаах. Мээтинэ көннөрүүтэ дьэ хахалы булаана хомуруйбут массыына тимирин без покраски наһаа күүстээх мээтин ылар буолбаххара тан легкай лайтовай оҕустара ылан үлэли тан көннөрөргө диэн үөрэх баар специально онно баран үөрэнэн кэлбитим кэлэн баран бу сайыҥҥыттан чэ үлэлээн хаалаан бу Дьокуускайга үлэлии сылдьабын боотурдарынан икки тыһыынча сүрбэ үс сыллаахха барбытым бастакы контракт бар ол бара сылдьан биһиэхэ эмиэ вайфайым баар этэ интернет ситимигэр син биир баарбыт буолла онно ол бу именно Санкт-Петербург школатын көрөр этибит. Мин баар этим, биир уол баар этэ. Онуттан кыһын иккис контракт кэнниттэн кыһын кэлэн именно нацеленно ол. Питергэ баран үөрэнэн кэлэр эбиппин диэн сыаллаах баран ол СВО кэнниттэн бараммын үлэм суох этэ Ол иһин баран үчүгэй бары үөрэнэн кэлбитим табыллар эбит диэн буолбута. Это баран үлэлээ диэннэр ыыппыттара үчүгэй баатыбы сертификат туттаран иһин уонна та миэнэ улахан оборудованием суох. Ону була тугунан хайым. Күрүчүөгүнэн көннөрөбүн, бу килиэйинэн көннөрөбүн. Ити кэлэн үлэ булуута диэн сэрии кэнниттэн уолаттарга эмиэ ыарахан баҕайы ха. Ол ыарахан ыараханы туоруурга улахан киһи туохта диэн боростуой тылынан этэн кэбиспэт. Хас биирдии киһи бэйэтэ олоҕун бэйэтин иитиэн баар буолаайы. Урбаан чааһыгар киирэн үлэлиэн баҕарар уолаттар консультация ылыахтарын наада уолаттартан да буоллун аҕа саастаах убайдарбыт бааллар убайдар. Олортон мин оннук ылааччы. Кистээбэххэ эттэххэ ускултаска сылдьаллар буллаа дьэ. Ону буллаҕына үксүн туох кыһалҕа биһиэхэ Дьокуускайга көстөрүй дии буоллаххына помещение биһи иһин биир оройуоннартан кэлбит уоттар буолбут Ол кэлэн кыһалҕабыт диэн үксүн били арендаҕа турабыт. Бу холобура арендаҕа турабыт. Ыйга 34 тыһыынча төлүүр эмиэ ыарахаттардаах оспута. Онтон элбэх уол идеялаах туохтаах үксүн проблема туохтаах туохха помещение арендатыгар Алексей күүстээх баҕа санаатынан, айар-тутар айылгытынан үөлээннэхтэригэр үтүө эрэ холобур буолар. Эдэр киһи ускуустуба тэҥэ уустук, тимири кытары алтыһар үлэтэ ситиһиилээх буоларыгар эрэнэбит. Дая Барашкова, Иван Иванов, Саҥа күн, Дьокуускай. Ой, Дьэ ити курдук тимир көлөбүтүн көрө-истэ сылдьыаххайыҥ. Тимир көлө диэн оттон биһиги эрэллээх доҕорбут буоллаҕа дии. Онтон биһиги салгыы барабыт. Төрөөбүт тылга таптал, иһирэх сыһыан дьиэ кэргэнтэн саҕаланар. Бу сэттиэлэҕэ сылаас тыл диэн дьиэ кэргэттэргэ аналлаах күрэх ыытылынна. Салгыы биир идэлээхпит Айыына Егорова сырдатар. Саха тылын, култууратын уонна төрүт үгэстэрин билиигэ дьиэ кэргэттэр икки ардыларыгар ыытыллар «Сылаас тыл» викторина оонньууга уопсайа алта хамаанда кыттыыны ылла. Төрөөбүт тыл холумтан үөрэҕэ, дьиэ кэргэн үөрэҕэ. Саха тыла ийэ тыл, ол аата кини дьиэ кэргэҥҥэ уйаланар аналлаах. Онон бу күрэххэ оҕолор төрөппүттэрин, чугас дьоннорун кытта хамаанда туруоран, бэрт кэрэхсэбиллээх, билиини-көрүүнү хаҥатар, бэл диэтэр тыҥааһыннаах киирсиилэри аастылар. Ийэ-аҕа төрөөбүт тылын аахайбат, аанньа ахтыбат буоллаҕына, оҕо төрөөбүт тылыттан тэйэр куттала баар. Ол иһин дьиэ кэргэҥҥэ төрөөбүт тыл өрө тутуллуохтаах, оччоҕо эрэ илэйгэ эйгэтэ сайдыы үөскүүр диэн күрэх тэрийээччитэ Анастасия Гекторовна Кутугутова үллэһиннэ. Сылаас тыл диэн викторинабыт бүгүн саҕаланар. Онно бу оскуола Дьокуускай куорат оскуолатыттан алта хамаанда кэлэн кыттаары олорор. Ол эбэтэр булан оҕолоро оҕолор уонна кинилэр дьиэ кэргэннэрэ буллаан ийэлэрэ, аҕалара, эбээлэрэ уонна даҕаны атын чугас аймахтара. Хамаандаҕа хас баҕа киһи баар Хамаандаҕа биэстии киһилээх, уопсайынан биэс түһүмэхтээх уонна интерактивнай оонньуулаах, ол эбэтэр экраҥҥа барыта тахсан иһэр ыйытынньыктар игин, ону оҕолор уонна төрөппүттэрэ топсан хамаандалар таайан иэхтээхтэр, сөптөөх эппиэт биэрэхтээхтэр, онно өссө сахалыы оонньуу баар, подвижный, лаас тыл диэн ол эбэтэр буллаҕына төрөөбүт тылбыт сылааһа диэн, ийэ тыл сылааһа диэн. Хамаандалар уопсайа биэс түһүмэҕинэн күрэхтэстилэр. Бэйэни билиһиннэрии, тылбаас, култуура, литэрэтиирэ, киинэ тула араас ыйытыктарга хоруйдааһын, дойдумсах буолууга аналлаах күрэхтэр, айар үлэлэр ыытылыннылар. Күрэх эрэ буолбакка, төрөөбүт төрүт сылаас тылга дьиэ кэргэнинэн угуттанар истиҥ-иһирэх биэчэр буолан ааста. Үҥкүү бөлөхтөрө, саха эстрадатын чаҕылхай сулустара кыттааччылары кэлэн эҕэрдэлээн, истиҥ тылларын анаан бардылар. Маны таһынан сайын ыытыллыбыт дьиэ кэргэнинэн видео устааһын күрэҕин кыайыылаахтарын наҕараадалааһына, сыаналаах бириистэри туттартааһын ыытылынна. Бу күрэххэ көрөөччү биһирэбилин Фоминнар дьиэ кэргэн ыллылар. Кинилэр үс көлүөнэ буолан бэрт астык видео устан киэҥ эйгэҕэ таһаарбыттар. Бэйэлэрэ төрөөбүт төрүт тылы, култуураны өрө тутар, бэл диэтэр олоҥхоннон үлүһүйэр дьиэ кэргэн эбиттэр. Бу Хаҥалас улууһуттан Өктөмүттэн кэллибит. Биһиги бу республикатааҕы дьиэ кэргэнинэн видеоролик уһуллар сураҕын истэммит, онно кыттарга санаммыппыт. Тоҕо диэтэххэ, биһиги оттон бу сиэннэрбитин, доҕолорбутун даҕаны бу төрөөбүт тыл абылаҥар ылларалларыгар кыра эрдэхтэриттэн уһуйан, үөрэтэн кэлбиппит. Ол иһин оттон бу биһиэхэ иһин бассар эбит диэммит кыттарга санаммыппыт. Ансамбль быһыытынан ыллыыбыт уонна хоһоон күрэҕэр эмиэ кыттабыт уонна фольклорга эмиэ бу холонон көрө сылдьабыт. Уонна оттон бырааһынньыктар бырааһынньыктар аайы дьиэ кэргэҥҥэ биһиги өс хоһооннорун, таабырыннары таайсар идэлээхпит. Онон оҕолорбут бу төрөөбүт тылларын биллинэр диэн сыалтан ол оннук холобура биһи традиция олохтуһатыбыт. Оттон күрэх чыпчаалын маҥнайгы миэстэни Чечекинировтар айыл хамаандалара ылыахтарын ыллылар. Төрөөбүт төрүт тылы кэрэхсиир, үөрэтэр, харыстыыр дьиэ кэргэттэр бааллара сүрэҕи сылаанньытар, эрэли, тапталы үөскэтэр. Айына Егорова, Иван Иванов, Саҥа күн, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэр, онтон сөбүлэһиҥ киһи холобура оскуолаҕа да сылдьан, устудьуоннуу да сылдьан, улаатан да баран холобура үлэлии да олорон, бэрэ мин арыы атын хайысханы кыратык боруобалаан көрүөхпүн баҕардым. Баҕар онно бэйэм талааным тахсыаҕа диэн санааҕа кэлээччи. Онуоха биһиги республикабытыгар бэлиэр 5 сыл устатын тухары идэҕэ урутаан бэлэмниир киин ситиһиилээхтик үлэлии турар. Дьэ сыллата онно биһиги биир дойдулаахтарбыт тиийэннэр саҥа идэни баһылыыллар, бэйэлэрин бу идэ таһымын үрдэтэллэр. Дьэ бу киин туһунан биһиги бүгүн кэпсэтиэхпит, ыалдьыппытын кытта билсиэххэ. Саха Өрөспүүбүлүкэтин идэҕэ урутаан бэлэмниир киин дириэктэрэ Владислав Гаврильевич Хабаров ыалдьыттыыр. Үтүө сарсыардан. Үтүө сарсыардан. Үтүө сарсыардан Владислав Гаврильевич. Дьэһиги кииҥҥэ үлэлээбитэ бэлиэр бэһис сылыгар барда диэтибит. Бу кэм устата эһиги үс тыһыынчаттан тахса бу эдэрдиин, именниин, кырдьаҕастыын бука барыларын хабаҥҥыт республикабыт дьонун-сэргэтин идэлээтигит. Дьэ, үлэҕит хайдах халаллыбытай, ол туһунан көрөөччүлэргэ сырдатыахха уонна билиҥҥи туругунан эһиги ханнык идэлэргэ дьону бэлэмниигитий? Махтал. 2019 сыллаахха биһиги республикабыт улахан конкурска кыттыбыта. Маннык идэҕэ урутаан бэлэмниир кииннэр дойду үрдүнэн барытынан арыллыахтаахтар этэ. 2019 сылтан саҕалаан. Ону биһиги улахан конкурсу кыайан, Ил Дархан өйөөн, Айсен Сергеевич Николаев 2020 сыллаахха алтынньы икки күнүгэр бу орто анал үөрэх бэлиэ күнүн бэлиэтиир күнүгэр биһиги анал идэҕэ урутаан бэлэмниир кииммит арыллыбыта. Билигин биһиги Дьокуускай куоракка Крупская 13 уулуссаҕа онно барбыт уонна бэйэбит үс хайысханан үлэлии олоробут. Бастакы хайысхабыт диэн идэ рыногын чинчийэн көрүү буолар. Билиҥҥи технологиялар, аныгы үйэ сайдыытынан идэлэр саҥа идэлэр тахха тураллар. Ну, күн аайы киһи үөрэннэҕинэ эрэ бу иннитигэр сылдьан сөп. Онтон иккис хайысхабыт профориентация, ол эбэтэр хаҥа идэлэр ханнык баалларын дьоҥҥо сырдатыы буолар. Оскуола эрэ оҕолоругар буолбакка, улахан дьоҥҥо эмиэ бу наадалаах үлэ. Уонна үһүс сүрүн хайысхабыт бу кылгас болдьохтоох программаларынан үөрэтии буолар. Билэргит курдук, орто анал үөрэх баар, үрдүк үөрэх баар, онно киһи киирэн идэ ылан бэйэтэ үлэ рыногар таххан үлэлиэн сөп. Ол гынан баран, маннык кылгас болдьохтоох программалар бааллар, алта ыйга дылы тиийэ. Онно эн идэни ылаҥҥын, түргэнник үөрэнэҥҥин, номнуо үлэ булаҥҥын үлэҕэ тахсыаххын сөп. Ол оннук программаларынан биһиги бу 5 сыл устата үс тыһыынчаттан тахха киһини үөрэттибит. Онтон профориентация идэ рыногын чинчийэн көрөн дьоҥҥо сырдатар үлэнэн сүүстэн тахха тыһыынча киһи бу анал идэҕэ урутаан бэлэмниир киин нөҥүө ааста. Онон бу маннык сыпыралаах биһиги 5 сылбытын көрсөбүт. Үлэ тэтимнээхтик барар барбыт дии. Онтон холобура мин өрөспүүбүлүкэ олохтооҕобун сөп. Биир үлэҕэ үлэлии-үлэлии сылдьабын гынан баран ханнык эмит арыы саҥа оҕус идэни баһылыахпын баҕарабын. Оччоҕуна хардыыннан маннык быһааран этэр буллаххытына хайдах гынабын бастаан эһиэхэ тиийэбин уонна онно тутатына миэхэ сүбэлээн биэрэллэр да? Сүбэлээн биэрэбит. Бастан туран хороҕор дьон билбэт бу республика да иһинэн бу маннык идэ саҥа идэ биэрэр программа бөҕөтө бар. Үксүлэр онтон босхо. Аны таһынан дойду үрдүнэн федеральный программа бөҕөтө бар. Холобура бу билигин содействие занятости диэн улахан баҕайы программа, дьоҥҥо дьарыктаах буолуу программатын ыытыллар. Онно эмиэ босхо программалар бааллар, онно киирэн үөрэниэххэ сөп. Биһиэхэ сайтаахпыт soп14.ru диэн, онно биһи туох баар босхо программалар барыта сырдатан көстөллөр. Ону таһынан Крупская 13 кэлэҥҥит бэйэҕит эмиэ билсиэххитин сөп, ханнык программалар баалларын. Дьэ, бу сыл устата дьон-сэргэ ордук ханнык идэни баһылаары кэлэрий, ханнык идэҕэ үөрэнэрий уонна ити эһиэхэ үөрэнэр үөрэтэр идэлэргит республикабытыгар төһө суолталааҕый, төһө наадалаахтарый? Оттон эппитим курдук биһи идэ рыногын көрөммүт наадалаах бу маннык идэлэр инникитигэр наада буолуохтара диэммит талабыт. Биһиги оскуола оҕолоруттан саҕалыыбыт үөрэтиини. Моя первая профессия, мин бастакы идэм диэн эмиэ Ил Дархан өйөөһүнүнэн саҕаламмыт программалаахпыт. Ону 11 кылаас оҕолоро оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан идэ ылыахтарын сөп. Эмиэ бор босхо. Былырыын ити республика үрдүнэн 1300 оскуола оҕолоро ити проегынан хабыллан бастакы идэлэрин ылбыттара. Ону таһынан улахан үлэлии сылдьар дьоннорго биһиэхэ эмиэ билигин дьарыктаах буолуу программалара бааллар. Иннэ үлэтэ суох, үлэ көрдүү сылдьар, анал байыаннай дьайыыга кыттыбыт дьоннор, ону таһынан пенсионердар, пенсионердар киирэннэр эмиэ манна босхо программаларга үөрэниэхтэрин сөп. То ону таһынан хаччылаах эмиэ программалар бааллар. Эн ханнык идэҕэ үөрэниэххин баҕараргын киирэҥҥин бу манна биһи сайтпыт нөҥүө босхо үөрэхтээһин ылыаххын сөп. Аны туран билигин оскуола оҕолоругар ити улахан сүһүөх кылаас оҕолоругар үлэҕэ үлэлэтии диэн киирбитэ дии уонна бу этэн аһарбытын курдук үөрэххэ эмиэ киллэрэҥҥит холобура атын идэни баһылыырга эмиэ күүс көмө буолар эбиккит дии. Дьэ итиннэ үөрэхтэрин кытта кинилэр хайдах бириэмэлэрин маннык аттараллар дьүөрэлииллэрий? Биһиги аныгылыы үөрэҕи ыытабыт, хороҕо онлайн буолар, бу теориятын онлайн ыытабыт, практикатын биллэн турар хайаан даҕаны миэстэтигэр ааһыахтарын наада. Биһиги ити былырыын бастакы идэм диэн программаны ыытарга билиҥҥи олох тэтимэ сүрдээх түргэтээтэ. Ол иһин оҕо даҕаны, улахан киһи даҕаны түргэнник идэ ылан үлэтин саҕалыырын туһугар уопсайынан дойду үрдүнэн хамсааһыннар бара тураллар. Ол иһин онус он биирис кылаас оҕолорун үөрэтэн бараммыт, биһиги сайын үөрэтэн көрбүппүт, хас оҕо итинтэн бэйэтин ылбыт идэтинэн үлэлээтэй сайын диэн. Онно төрдүнтэн тахха бырыһыан оҕо, кыра аҥаара бу дьиннээхтии бастакы идэм нөҥүө ылбыт идэлэринэн үлэлээтилэр. Хорохтор бу Холобура, Чурапчыга холобур курдук эттэххэ, бу идэлэринэн бэйэтэ урбаанньык курдук үлэлээтилэр кыргыттар. Итиннэ билигин наһаа туох оҕолорго ирдэнэр лашмейкер үөрэҕин ылбыттара. Тыҥырах кырааскалыыллар онно. Ол онно бэйэлэрэ оскуола оҕолорун, улахан дьоҥҥо даҕаны Чурапчыга итинник ыҥыраннар үлэ ыыппыттара. Онон оҕолорго сүрдээх наадалаах үлэҕэ да сысталлар түргэнник уонна идэ ылалларыгар кинилэр биир үктэл үрдүк буолаллар. Атын республика оҕолорун, атын дойду оҕолорун кытта тэҥнээтэххэ, кинилэр оскуолаҕа сылдьан номнуо идэлээх буоланнар көрсөллөр. Үрдүк да үөрэххэ бардахтарына, ортон ол үөрэххэ да бардахтарына биир үктэл үрдүк буолаллар. 5 сыл диэн кырдьык бу санаан көрдөххө эмиэ даҕаны кыра кэрчик бириэмэ курдук эмиэ даҕаны сыалай история. Онуоха дьэ тус бэйэҥ бу өттүгүттэн көрдөххүнэ бу үлэ кэскилин хайдах сыаналыыгыный? Осынан бу үлэ эйиэхэ туох санааны биэрэрий? Бу маны курдук киини салайар үлэ. Биһиэхэ биһиэхэ сайдыы бөҕөтүн бэйэбэр сайдыы биэрэр бастан туран дьону кытта билсии уонна республика биһиги бу идэ өттүтүгэр кыһалҕалары биллэрэр. Билигин холобура көрдөххө, аҕыс тыһыынчаттан тахха үлэ миэстэтэ ирдэнэр республика үрдүнэн. Ону таһынан үлэ да көрдүүр дьоннор баалар буоллаа дии. Итини хайдах эрэ ситимнээн, бу киһи үлэтин уларытыан баҕарар буоллаҕына, бу аһаҕас үлэ миэстэлэригэр салайан биэрэр үлэни ыытар санаабар наһаа бэйэбэр да наадалаах, онно биһиэхэ бу идэ урутаан бэлэмниир киин үлэһиттэригэр эмиэ наадалаах. Биһиги республика кадр өттүтүгэр кыһалҕатын көрөбүт, уонна итини хайдах быһаарыахха сөбүн хаҥа сүүрээннэрэ киллэрэммит быһаарарбытыгар үчүгэй. Онтон 5 сыл устата идэҕэ урутаан бэлэмниир киин дакаастаата диэн профобучение диэн наадалаах, кылгас болдьохтоох программалар наадалаахтарын уонна бу маннык түргэн үөрэҕинэн элбэх кыһалҕалары быһаарыахха сөп диэн республика, республика экономикатыгар быһаарыахха сөп диэн дакаастаатыбыт. Олус үчүгэй. Дьэ чахчы даҕаны үлэ тэтимнээхтик барбыт 5 сыл иһигэр уонна түмүккэ көрөөччүлэргэ өссө төгүл ханатыахха эһигини хайдах ханна тиийэн булалларый, хайда тассалларый? Идэҕэ урутаан бэлэмниир киини soп14.ru диэн сайтынан киирэн билсиэхтэрин сөп. Онну таһынан Крупская 13 бэйэбит дьиэбит баар, онно киирэҥҥит билсиэххитин сөп. Дьоннор үчүгэй баайдык ханнык идэлэринэн үөрэниэххэ сөбүн, ханнык хайысхалар бааларын барытын быһаарыахтара. Онно түгэнинэн туһанаммын бүгүн алтынньы күнүгэр орто анал үөрэх 85 сааһын бэлиэтиир. Онон бу бырааһынньыкка сыһыаннаах дьону, устудьуоннары, үлэһиттэри барыгытын бу бэлиэ күнүнэн эҕэрдэлиирбин көҥүл. Владислав Гаврильевич, улахан махтал булуктун бу сырды кэлэн ыалдьытаабыккар уонна эһиги киҥҥит бу республикаҕа сүрдээх улахан үлэни ыыта сылдьарын көрөн наһаа үөрэбит, астынабыт уонна инникитин өссө да үлэҕит кэскиллээх буолуо диэн эрэнэбит. Махтал. Күндү көрөөччүлэрбит билигин биһиги кылгас тохтобулга барыахпыт, ол кэнниттэн көстүөхпүт, хара сиргэ халбарыйыман. Кэрэни кэрэхсээҥ, үтүөнү үксэтиҥ, сырдыгынан сыдьаайыҥ, кэлбит кэрэ күнүнэн саҕаламмыт саҥа сарсыарданан бука барыгытыгар үгүрү-сүгүрү итии-истиҥ төлөннөөх эҕэрдэ буолуохтун. Дьол толорута, олох уйгута, күн мичээрэ, күндү көрөөччүбүт эйиэхэ ананнын. Аламай күн сыламынан, үтүө мааны саҥа күн үүммүтүнэн итии-истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит уонна Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компаниятыгар саҥа күн биэрии быһа пиэрин салгыыбыт. Дьокуускай куоракка сарсыарда 8 час буолла. Нюргана Александрова, Аскалон Сэмэнэп бука барыгытын үөрэ-көтө өссө төгүл бүгүҥҥү биэриибитигэр көрсөбүт. Өссө биир час устатыгар сүрдээх үчүгэй тиэмэлэргэ кэпсэтиилэр, араас материаллар, сюжеттар эһиги дьүүлгүтүн тарданнар, үгүһү элбэҕи кэпсиэхтэрэ уонна туох эрэ саҥаны арыйыахтара диэн биһиги эрэллээхпит. Күндү көрөөччүлэрбит саҥа чааспытыгар эмиэ үгүс элбэх ыалдьыттардаахпыт уонна корреспонденнэрбит бэлэмнээбит сюжеттарын эмиэ таһаарыахпыт уонна сырдатыахпыт. Онтон билигин Сахабыт сирин улуустарыгар уонна Дьокуускай куоракка хайдах күн-дьыл буоларын истиэххэ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 4 градус тымныы этэ. Күнүскү бириэмэҕэ 1 градус сылаас буолуоҕа. Илин эҥэр улуустарыгар сарсыардааҥы туругунан 5 градус тымныы, күнүһүн 1 градус сылаас. Соҕуруу улуустарга 4 градус тымныы, 2 градус сылаас, Бүлүү сүнньүнэн 2 градус тымныы, 3 градус сылаас, Өлүөнэ алын тардыытынан 3-1 градус тымныы, Арҕаа улуустарга сарсыардааҥы туругунан 7 градус тымныы, күнүскү бириэмэҕэ 2 градуска тиийэ сылыйыаҕа. Халыман-Диир улуустарыгар 3-1, Дьааҥыга 15-8, Хотугулуу-Арҕаа улуустарга 7-4 градус тымныы диэн иһитиннэрэллэр. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 4 градус тымныы этэ, салгын баттааһына 705 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар соҕуруулуу илинтэн сөкүүндэҕэ 4 метрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүһүн Дьокуускайга 1 градус сылаас буолуо диэн тиэрдэллэр. Дьэ күндү көрөөччүлэрбит бүгүн тыаллаах арый даҕаны сөрүүн күн онон дьиэҕититтэн халыҥнык таннан тахсын уонна доруобуйаҕытын харыстана сылдьын. Онтон бу чааска сахалыы сайаҕастан тахсар республикабыт сүрүн сонуннарын таһаарабыт. Эпирге хастардан оннор көрөҕүт студия Александра Черноградская үлэлиибин үтү хастарынан. Былырыын оҕолоох дьиэ кэргэттэри өйүүргэ 29 миллиард солкуобай көрүллүбүтэ. Республикаҕа оҕолоох ыаллар олохторун таһымын тупсарыыга, дьиэ кэргэн институтун бөҕөргөтүүгэ, элбэх оҕолонор үгэһи тарҕатарга туһуламмыт социальнай өйөбүл биэһантан тахса араас көрүҥэ баар. 2019 сылтан республикаҕа дьиэ кэргэни өйөөһүн үбүлээһинин сэттэ төгүл улаатан, 2024 сылга 29 миллиард солкуобайга тэҥнэстэ. Оҕо төрөөбүт дьиэ кэргэттэригэр үбүнэн көмөнү оҥорор программалартан биирдэстэринэн Айсен Николаев олохтообут Үйэ оҕолоро программата буолар. Төлөбүрдэр оҕо төрөөбүтүн туһунан свидетельствоҕа олоҕуран социальнай органнарга тус сайабылыанньа биэриитэ суох быһа бэриллэллэр. Техническэй өттүнэн холбоноллор табыгастаах элбэх кыбартыыралаах дьиэлэргэ счетчиктары туруоруу сыл аайы хомунаалынай өҥө субсидиятыгар 2,5 миллиард солкуобайга диэри кэмчилиэн сөп. Бу сыыппараны Ил Дархан Айсен Николаев председателлээх счетнай палата эспиэрдиир ырытар тэрээһинин түбүгүнэн ыытыллыбыт мунньахха иһитиннэрдилэр. Мунньах кыттыылаахтара приборунан учуоттааһыны түргэнник сайыннарыыны, дьиэ итиитин тутан турарын үрдэтиини, хомунаалынай өҥө расходун оптимизациялааһыны, инвестиционнай программаны олоххо киллэриини күүскэ хонтуруоллааһыны уонна субсидияны биэриини хаттаан көрөр наадалааҕын бэлиэтээтилэр. Саха сиригэр президент куолаһа бырайыак үлэтин саҕалаата. Оҥоһуу көмөтүнэн бырайыак көҕүлээччилэрэ Михаил Николаев куолаһын сөргүтэтилэр. Маннык аныгы сыһыанынан ааптардар эдэр көлүөнэни бастакы президент идеятын, философиятын кытары билиһиннэрэр санаалаахтар. Николаев кини өйөбүлүнэн бырайыак көҕүлээччилэрэ архыыптан хэттэ үһүстэн тахсан Михаил Ефимович видеоматериалларын, аудиоинтервьюларын булан оҥордулар. Ааптардар билигин 10 подкастын оҥорору маны тэҥэ бастакы президент оҥоһуу куолаһынан кинигэни саҥардара былаанныыллар. Бу биэс өйдөбүл биллэн туран саамай киһи аймахха үрдүк өйдөбүллэр буолаллар. Ийэҕин таптаа, айылҕаҕын харыстаа, билиигэ талаас, доруобай буол диэн инник өйдөбүллэринэн сирдэтинэр норуот хаһан баҕарар сайдар. Уопсайынан Михаил Ефимович үйэтин тухары олоҕун бүтүннүү норуотугар анаабыт. Биһиги саха норуотугар бу саха норуотун дьолугар кэлбит диэн бастакы президеммит буолар, ону бары билинэллэр. Саха Республикатын народнай артыыската Феврония Алексеевна Баишева сүүс сааһын көрсө кини олорбут олоҕун, айар үлэтин көрдөрөр быыстапка тэрилиннэ. Саха сирин норуотун музыкатын уонна фольклорун түмэлигэр көрдөрүү ый устата туруоҕа. Быйыл Саха сирэ үс улахан общественнай деятеллэри үбүлүөйдэрин бэлиэтииллэр, үс үбүлүөйдээх деятель аатын Алроса компания алмааска иҥэрэри бигэргэппит. Бүгүн быыстапка арыллыытыгар Феврония Баишева оҕолоро музей пуондатыгар ол алмаас копиятын аҕалан туттарбыттар. Бу выставкаҕа биһиэхэ тыһыынчаттан тахса экспонат көрдөрүллэр. Ол курдук Феврония Алексеевна бэйэтэ тыыннааҕар сүүстэн тахса экспоната кини музейга бэлэх ууммута. Кини суох буолбутун кэннэ кини төрөппүт кыыһа Татьяна Захаровна Чаппык 900-тэн тахса экспонаты туттарбыта. Аҕай хонуктаата кини өссө материаллары туттарда. Сибэкки биэрээри саха киинэтэ төрдүс норуоттар икки ардыларынааҕы Евразийскай континент киинэ бэстибээлин кыайыылааҕа буолла. Киинэ лиэнтэтэ бастыҥ игровой дебют анал аатылла. Киинэ режиссерынан Василий Слепцов буолар. Сандар буоллахха сибэкки биэрээри киинэ бу сыл утуйугар ыытыллыбыт норуоттар икки ардыларынааҕы киинэ бэстибээлин Гран-при хаһаайынан буолан турар. Бу чааска тахсыахтаах хонуммут итинник аныгы сипиргэ көрсүөххэ диэри. Биир идэлээхтэрбитигэр махтал буолуохтун, онтон биһиги куйаар ситиммитигэр хаартыскалар, сонуннар, нуомастар кэлэллэр. Көрүөххэ бу Амма сарсыардата. Амма эбэ үрдүгэр күммүт чаҕылыйан тахсан эрэр. Уоннаттан бу күлүктэрэ көстөр дьиэлэр бу күн сарыалыгар хайдах курдук үчүгэйдик көстөллөрүй, уонуттан бу күһүҥҥү айылҕа бэйэтэ бэйэтинэн наһаа кэрэхсэбиллээхти. Бу Хамаҕаттаттан өссө биир сонун кэлбит этэ. Бу Хамаҕаттан нэһилиэгэр үөрүүлээх күн буолла, ыччат ыллыга тутуллан үлэҕэ киирдэ диэн суруйдулар. Көрүөххэйиҥ. Бу маннык курдук арыллыы сиэрэ-туома буолбут эбит. Салгыы манна өссө харскалар бааллар. Бу маннык элбэх киһи мустубут эбит көрүҥ эрэ. Бу Нам Хамаҕаттатыгар. Бары сахалыы таҥастаахтар эбитчи бу дьоннору көрсөр дьоннор. Уонна то бу ыччат ыллыгын бэйэтин көрөр буоллахха, бу ыччат бэйэтэ быһыдьар көрүҥ эрэ. Дьэ бу курдук нэһилиэктэргэ, араас уокуруктарга элбэх тутуу, саҥаттан саҥа тутуу киирэрэ олус кэрэхсэбиллээх уонна биллэн турар дьону-сэргэни бу биһигини үөрдэр буллаҕа дии. Онтон биһиги билигин салгыы барыахха, ол курдук Айхал киинэ бүгүҥҥэттэн Саха сирин киинэ бары театрдарыгар тахсаары турар. Чиэһинэ мин наһаа күүтэ сылдьабын. Бу киинэни тоҕо диэтэххэ бу 2000 сыллар ойууланаллар диэн этэллэр. Онуттан трейлерин даҕаны көрдөххө, хайдах эрэ били сорох-сорохторго эдэр саастарын, сорох-сорохторго оттон оҕо саастарын санатар буолуохтаах. Онуттан олоххо баары көрдөрөр буолуохтара. Олоххо баары Социальный хабааннаах арый бу бу маннык курдук быһыыламмакка үтүө өттүн талыахха диэн этэр санаалаах тахсар дии саныыбын. Онуттан манна бэлиэтээн этэр буоллахха бу киинэни бу барыта ыччаттар устубуттар. Эппедер режиссер бу бэйэтэ эмиэ артыыс Дьулустаан Андросов. бэйэтэ оттон идиэйэлээн устубут киинэтэ буолар. Онон дьэ бүгүҥҥэттэн тахсыаҕа киэҥ экраҥҥа хайаан даҕаны көрөөрүҥ, сэргээриҥ. Ол иннинэ билигин сюжетта көрүөххэ Ньургуяна Егорова ааспыкка пресс-показка сылдьыбыта. Дьэ бу киинэ туһунан бэйэтин санаатын сюжетыгар тиэрдэр. Элбэх ыччаты түмэ тарпыт Айхал киинэ былырыын Намҥа уһуллан таҥыллан улахан экраҥҥа тахсан эрэр. Сценарийы суруйууга дьиҥ олоххо буолбут түгэннэр ылыллыбыттар. Бэл, охсуһуулаах сыаналары урукку уһуллан хаалбыт видеоларынан төһө кыалларынан майгыната сатаабыттар. Ханнык дэриэбинэтэ кимнээхтэр буолар ханна даҕаны этиллибэт, биллибэт диэбит курдук сөп. Онно буллаҕына бу собирательный оҕус хас даҕаны маннык историяны ылан ыламмыт дьин дьин олоххо буолбут историялары булан ыламмыт били барытын еще баты холбооммут биир киин оҥорон таһаарбыппыт. Бу иннинэ холобур биһинаар комедиянан үлэлиир буоллахпытына, көрдьөстөнөн дьарыктанар буоллахпытына быһырыыга биһиги күүскэ драматыгар үлэлээтибит, оннуттан кыайдыбыт тиһаныыбыт. Устуга киириэххин баҕарар буоллаххына, биһиэхэ манна хас да быраабыла бар. Сүрүн дьоруой уулусса түмсүүтүттэн саҕалаан дьиэ кэргэнин оскуолатын эйгэтэ бастакы таптал иэйиилээх абылаҥа көстөр. Айхалы оонньообут Эрхан Слепцов бу хаһыс да бырайыгар уһулунна, эмоциональнай хаачыстыбалары барытын көрдөрөр биир сүрүн оруола. Ол син ыарахан кэмнэри көрдөрөр, были онно бу киһи хас даҕаны киһи хас биирдии киһиэхэ выбордаах. Хэп ону булан киһи хэпкэ хэпкэ выборы таллаҕына диэбит да. Онно били хэпкэ солу таллаҕына хэпкэ солу талар диэн билбэптим онто булан киһи булана үчүгэйгэ үчүгэйгэ тадыһытаах. Куһаҕан суол улахаҥҥа били куһаҕан туохха туох да үчүгэйгэ тиэрдибэт диэхпинэ. Диэбит курдук. Ону өйдүөн наада эдэр ыччат. Кастиҥҥа олус элбэх ыччат кэлбититтэн сүрүн дьоруойдарга талыллан киирбит уолаттар уобарастарын олус итэҕэтиилээхтик арыйдылар. Опыттаах артыыстары тэҥэ элбэх саҥа сирэйдэри көрүөхпүт. Киинэҕэ онньоон хаҕабааппын кэннэ бэйэм персонажым обраһын көрбүтүм. Оны оны майгыта эгин бэйэм киэнин курдук өтүүтүкчү. Ол иһин үчүгэй баадык барыта табылынай ханыыбын. Онна тобу киинэҕэ дэриэбинэ олохтооҕун эбэтэр оҕо санаатын көрдөрөрбөр чэпчэки диэхпин баар. Аты бу урут-уруккуттан баҕа санаам этэ киинэ уһулбааһын. Ону Халгы онтон дальше киинэ уһулбаҕым диэн эрэнэбин. Уолаттар мустар хараҥа муннуктарыттан сырдык нарын иэйии оҕо саас маҥнайгы ыраас тапталыгар сиэтэн киллэрэр сүрүн дьоруойдар кыыстаах уол истиҥ сыһыаннарын экраҥҥа арыйыахтара. Мин эмиэ бастакыбын инник опыттаммытым. Киинэ нөҥүө тапталбын көрдөрөр. Онно мин санаабар тапталбын көрдөрбүтүм дии санаабытым. Харахпыттан, маннык хайыырбыттан, туттарбыттан, хаптарбыттан бата көстүбүтэ. Киинэ сыалын-соругун ситэн хас биирдиибитигэр оруолун оонньоон баран түмүктэнэр диэн режиссер этэр. Криминальнай драма олох үгүс сыаннастарын арыйар уонна быстах санаа, олох хараҥа көстүүтүн батыһыы дьулаан түгэҥҥэ тиэрдэрин көрдөрөр. Айхал киинэ бары театрдарга алтынньы иккис күнүттэн тахсыаҕа. Юргана Егорова, Иван Саркумов, Саҥа күн. Дьэ ити курдук саҥа киинэ сүрэхтэниитэ бүгүн буолуоҕа. Ким көрүөн баҕалаах тиийэн киинэ театрдарыгар көрүөххүтүн сөп. Онтон дьиэҕитигэр олорон телевизор көрүөххүтүн баҕарар буоллаххытына болҕойуҥ биһиги бүгүҥҥү күн былаанын эһиэхэ анаан тиэрдэбит программабытын. Дьэ ханнык биэриилэр баар буолуохтарай? Саҥа күн кэнниттэн Утро Якутии диэн нууччалыы тахсар сарсыардааҥы биэрии баар буолуоҕа. Ол кэнниттэн сонуннар сонуннар кэннилэриттэн саха сатаабата суох бу Дьокуускай асчыттар курдук үгэскэ кубулуйбут биэриилэр хайаан даҕаны эһиги куккутун сүргүтүн тутуохтара. Эйгэ биэрии уочараттаах таһаарыыта баар буолуоҕа. Тайм-аут биэрии дьэ бүгүн тахсыаҕа. Николай Бестинов салайар биэриитин бу спорду сэҥээрээччилэр сэргии көрүөххүтүн сөп. Күн дэлэйэ биэрии дьэ бу саҥаттан саҥа доруобуйаҕа туһалаах астары манна астаан тиэрдэллэр. Күһүҥҥү хараҥаҕа диэн кутталлаах кэпсээннэр эргээччилэргэ эһиги эмиэ көрүөххүтүн сөп диэн этэбит. Манна биһиги көрөөччүлэрбит хаартыскаларын үчүгэй баатык сонуннаан ыыталлар. Ол курдук Чурапчы Хатылытыгар Говоров Геннадий хотонун тутуутугар субуотунньук буолла. Эбээ алгыс түмсүүтэ ас астаан эбиэттэтте, үтүлүктэри тигэн, илдьэн үлэһиттэргэ түҥэттэ диэбиттэр. Онон наһаа үчүгэйдик хаартыскаларын бу курдук Дьэ манна үлэлии дьаллара баар этэ көрүҥ эрэ. Үтүө түнэн төннөрдүү бу бэҕэһээ холобура бу алтынньы ый сомоҕолоһуу уону түмсүү күнэ. Ол ону бигэргэтэн хуманнык үчүгэй дьэ түмсүү субуотунньук буолан ааспыт. Аннык. Үтүө сарсыарданан аламай күн сыламынан Саха сирэ саҥа күн биэрии үөрүүлээх бүгүҥҥү таһаарыытын эһиэхэ анаан салгыы үлэлэтэр. Онтон дьэ, бука бары билэбит, бу оскуола эрдэхтэн ыксаллаах быһыыга-майгыга тугу гыныахтаахпытын, холобура, оттон ыксаллаах быһыы-майгы диэтэххэ, тугу ааттыахха сөбүй? Оттон миэхэ уот харахпар көстөр сөп. Ону дьэ ити хаамай кутталлаах быһыы-майгы миэхэ тоҕо эрэ оҕор дэхпитин тини хаалан хаалбыт. Онуоха дьэ биһиги биир идэлээхпит Дьулус Иванов бу уот турдаҕына киһи ким даҕаны көмөтө суох, күлүүһэ суох эвакуационнай аанын хайдах булан тахсыахтааҕый дьэ биһиги Дьокуускай куораппыт ити маҕаһыыннарыгар, кииннэригэр эвакуационнай ааннара хайдах үлэлиирин туһунан баран билистэ уонна устуу бэлэмнээтэ. Ону кэлэр материалга көрүөххэ. А, нельзя, да? Выходы. Ну вот вы, у вас что, удостоверение, как я вас на служебную территорию могу запустить? Вы кто? Күндө отор бүгүн биһиги Саха Экспоцентр уонна ЦУМ аты эргиэн киннэригэр киирэн бэрбиркэлиэхпит. ЦУМҥа ол көстөр. Аан. Тахсар аан. Онтон билигин киин аанынан киирэн бараммыт. Көрүөхпүт. Тута запасной выход диэҥҥэ тахсабыт. Майор. Хайа? Күлүүстээх эбит бу. Турун эйман. Аа, такка Сөп биир бу аан баар. Инник иһиттэн арыйахтаабы эмиэ выход диэн баар эбит. Киллиһинэ манна туох эрэ буолла куотан таххабыт. Эмиэ күлүүстээх. Манна эмиэ тахсан кэлэбит. Үчүгэй. Суум Медведкини ааста аны Саха экспоцентрга кэллибит. Манна мэлдьи элбэх киһилээх буолар. Кыһын буолун, айын буолун. Атыы буолар диэбит. А, нельзя, да. К выходу. Ну, запасной я проверяю просто. Спасибо. А, не Через... Да, это А там обратно я не могу, да? Сөп. Электронный күлүүнэн эбитти. Иккис теске барыта маннык да баар турар холбура бу аварийный выходтааҕар маннык буолуохтаах. Саха экспоцентр үһүс теске таҕыстыбыт. Эмиэ маҕаһыын. Чаҕас эбит. Аа, бу кэллэ. Ой, хатааннах да. Маннык арыллар эбит. Арыллынна. Уонна билигин аллараа түһэн көрүөхпүт. Маҕаһыыҥҥа таҕыстыбыт уонна манан алгыы биһиги лифт баар. Оу! А нельзя? Нет, а вдруг нельзя, пожар? Я служебный. проверяю выходы. Ну вот вы, у вас что, удостоверение, как я вас на служебную территорию могу запустить? Вы кто? А вы кто, представьтесь? Я директор магазина, я отвечаю за эту вот зону. А я журналист. Ну тогда вот надо сказать, что вы ведете репортаж. Я пройду здесь. Спасибо. Так, уонна Чэһин онон манан киһи таххыан хөп эбит. Эрэри буллаҕына сорох туохтарга интэриэһинэй оҕус эбит Саха экспоцентрга иккис тэһинэн киһи кыайан куоппат уоннааҕыта ааннара иһиттэн арыллаллар. Иккис тээскэ магнитнай күлүүһүнэн хатанан турар. Сюжет уста төрүөтүнэн буолар ааспыт ыйга Дьокуускайга Курашов улуустугар турар дьиэ аннытыгар бөх умайбытыгар дьон кыайан таһырдьа тахсыбатаҕа. Мы перебрались на крышу, на, на крышу соседнего здания. Аан күлүүһүнэн хатаммытын быыһыыр сулууспа ааны бэрт эрэйинэн алдьатан кыл мүччү дьон быыһаммыттара. Онон ааннар бары Дьон мустар сиригэр иһиттэн күлүһэ суох холкутук арыллыахтаахтар. Саха экспаты эргиэн киинин курдук магниттаах күлүһүнэн арыллара сыыһа. Саха Өрөспүүбүлүкэтин ойуулуур-дьүһүннүүр түмэлигэр алтынньы төрдүс күнүттэн Бородино байыаннай-историческай түмэл заповеднигыттан «Недаром помнит вся Россия» диэн 1812 сыллаах Аҕа дойду Улуу сэриитин туһунан быыстапка үлэтин саҕалыыр. Сиһилии бу туһунан сырдатан кэпсиэҕэ Саха Өрөспүүбүлүкэтин ойуулуур-дьүһүннүүр музейын методиһа Дмитрий Никонов. Дмитрий Түһасырт. Дмитрий Түһасыртынан дьэ бэрт суолталаах быыстапка хаҕанан эрэр эбит, балтынньы төрдүс күнүттэн диэтибит. Дьэ өйүгэ ол эбэтэр концепцията хайдаҕый? Ол туһунан көрөөччүлэргэ сырдатыахха эрэ. Оттон бу этиллибитин курдук Бородинская военно историческай музей заповедник диэн буолар. Ол онно кырдьык олох дьиҥнээхтии Бородинскай кыргыһы бэйэтэ буолбут сиригэр турар музей. Оннук на нучилтаха на поле сражения турбут музейтан олох биир хаамай кырдьаҕастара, хаамай хаастаахтара буолар. Ол музей туоҕуттан туоҕуттан фондаларыттан диэн була буллаа дии. Бу биһиэхэ саха сиригэр кэлэн турар. Онно живопись, графика, декоративно-прикладное искусство, скульптура, то есть ойлуу дьүһүнүүр искусство көрүҥнэрэ баар буолуохтара. Уонна ону туһунан дьиҥнээхтии олох кырдьык сэрии толоонуттан буллан ылбыт гранаталар, буулдьалар, дьиҥнээх французскай уонна нуучча халлааттара кэппит мундирдара баар буолуохтара. Олох оригинал да? Олох оригинал, олох дьиҥнээх кэтиллибит. Музей бэйэтин фондовай экспонаттара буолла, биһиэхэ музейбытыгар кэлэн туруохтара. Музыкальнай дьүрүллээх уонна барыта бу холбоон маннык выставка туттаҕына именно көрөөччү историческай кэм эйгэтигэр олох дириҥник ылсарын курдук гына тэриллибит выставка буолар. 1812 сыллааҕы сэрии, оттон бу история даҕаны этэринэн бу биһиги дойдубутугар улахан суолталаах уонна оттон барыбытыгар даҕаны хааммытыгар, өйбүтүгэр, санаабытыгар сылдьар буоллаҕа дии. Онон бу Аҕа дойду улуу сэриитин кытта бииргэ туталлар бу сэриини. Онуоха дьэ бу Саха сирэ туох эмит кыттыыны ылбыта дуо бу сэриигэ? Инник холобура араас дьон туох диэн санаалар этээччилэр бу саха эрэ эмиэ кыттыгастаах диэн. Ол бириэмэҕэ 1912 сыллаах буоллаҕа дии 19 үйэ хаалыныытыгар оччотооҕу Российскай империяҕа кыра норуоттары сэриигэ рекрут быһыытынан ылбаттар эбит этэ. Ол иһин дьиҥнээхтии халлаат буолан барбыт сэрии тулалан орохтуут диэн хахалааттан халлаат суох. Ол эрээри Саха сирин олохтоохторо, саха норуота холбоон фроҥҥа, фроҥҥа диэн буола буоллаҕа дии, сэриигэ диэн холбоон 67 тыһыынчаттан тахса харчыны хомуйан ыыппыт диэн историяҕа биллэр. Ол 67 тыһыынча билиҥҥи хаччына олох улахан. Олох улахан булаати, олохчуларга олох улахан сумма болар, онон төһө хайдах кыалларынан улуустар кулубалара бары холбоһунан дьонтон инник курдук улахан харчы сумматын хомуйан ыппыттара биллэр. Аха, уонна история титаанын Якутский пехотный полк диэн баар биллэр, только ол баһаста маннык букуйман диэбит курдук, ол именно сахалаттан бу саха сириттэн барбыт диэн халлаат хуоҕа биллэр. Ол оччолорго Петр Первый ыраахтааҕы ааттан оччотооҕу Российская империя областарынан, крайдарынан инник курдук сэрии полкаларын, армияларын ааттыр традиция баар эбит үһү. Ол Якутский пехотный полк диэн эмиэ Бородинскай кыргыһыыга кыттынылбыт биллэр. Аны туран бу быыстапка Бородинскай кыргыһыы буолбут сиртэн кэлбит диэҥин бэлиэтээтин дии уонна ураты экспонаттар баар буолуохтара диэтин. Бэйэн бэйэн ордук ханнык экспонаты бэлиэтии көрдүн? Хаамай бу киһи болҕомтотун тардар киһи маннык сүрүкэтин маннык интэриэһиргэтэр көтөҕөр диэбиккэ дылы интэриэһинэй экспонаттар именно военная форма. Например, саксонская военная форма диэн бар, французская армияны кытта хэрэлэспит, эбэтэр гусарскай форма бар, даламан диэн буолар. Кивердер баалар, то есть ол хэриттэр бэргэһэлэрэ буолар. Дьон аны таһынан дьиҥнээхтии олох хэрит олонотун булуллубут буулдьалар, картечь оскуолкалара, гранаталар, то есть именно олох история тыынын бэйэтигэр тута сылдьар олох дьиҥнээх олох маннык археологическай көстүү буола буоллаҕа дии. Ол оннук экспонаттар бу маннык олох ураты экспонат быһыытынан биһиги выставкатыгар выставкабытыгар Бар. Дьэ онуттан оҕолорго, ыччаттарга туох тэрээһиннэр буолуохтарай бу выставка тула? Бастатан туран, самое главное, тематическая экскурсиялар. Лекциялар ыытыллыахтара, публичный программалар, уонна хойутуу мастер-класстар, экскурсиялар ыытыллыахтара, уонна бу балеттан эттэххэ, түгэнинэн туһанан именно бу Ойулуу дьүһүннүү музейбытыгар бу выставка чэрчитинэн тематическай уроктары ыытыахха оскуола оҕолоругар история уроктарын бу как раз именно бу быйыл Аҕа дойдуну көмүскээччи ыла ол иһин ол чэрчитинэн разговор о важном политической үөрэтии чэрчитинэн именно бу история уроктарын ыытыахха уонна ону таһынан студеннарга историктарга например бу теманы ааһар буллахтарына или ааһыахтаах буллахтарына либо хаамай олох дьиҥнээх федеральный музей кэлбит экспонаттары көрдөрөн уроктары пааралары лекциялары өтөххө болар. Дмитрий, уонна түмүккэ ханатыахха быыстапка хаһаҥҥы диэри туруоҕай уонна кири билет хаһый төһөнүй Пушкинская карта үлэлиир диэн. Пушкинская карта үлэлиир. Холбон икки ахсынньы сэттэ күнүгэр дылы туруоҕа. Сиһилии туох баар буоларын, туох ыытылларын музей сайтыгар көрүөххүтүн сөп. Эбэтэр социальнай ситимнэргэ эбэтэр 33 бөһүнэкки 79 нөмеринэн музейга эрийэн ыйытыаххытын, экскурсия устарыаххытын сөп буолар. Бу быыстапка ахсынньы сэттис күнүгэр диэри турар дии. Сөп. Махтал буолуохтун кэлэн ыалдьыттаабыккар үлэҕэр ситиһиини баҕарабыт. Билигин биһиги кылгас тохтобулга барабыт, ол кэнниттэн төннүөхпүт. Үтүө ассарданан, ассардан оһоннары салгыбын. Нолуок иһитиннэриитин билэргэ ФНС сайтыгар промо-страница көмөлөһүө 2023 сыллааҕы хамсаабат баай-дуол нолуга физическэй сайдарга уонна НДФЛ ахсынньы маҥнайгы күнүгэр диэри наада. ФНС сайтыгар налоговое уведомление 2025 промо-страницаҕа нолуокка сыһыаннаах уларыйыылары, ыстаапка, чэпчэтии туһунан уонна да атыны билиэххэ сөп. Быйыл навигацияҕа олоҕу хааччыйар таһаҕаһы таһыы былааннаах кэмэ 1148 тонна навигация саҕаланыаҕыттан өрөспүүбүлүкэ наадыйыытыгар 1035 тонна тиэрдилиннэ, эбэтэр былаан 90 сыла биир дэһэтэй бырыһыан туолла. 965 аҥаар тыһыынча тонна миэстэтигэр тиэрдилиннэ, эбэтэр 84 сыла биир дэһэтэй бырыһыан туолан турар. Өймөкөөн улууһун олохтоохторугар быйыл ыарахан сайын ааста, элбэх ардах түһэн, халааннаан оттуур сирдэр ууга барбыттара. Инньэ гынан былаан 52 бырыһыана туолла. Тыа хаһаайыстыбатын уонна ас-үөл бэлиитикэтин министиэристибэтин кытары бииргэ сүөһү тороххой аһылыгын тиийэр туһунан быһаарыллыбыта. Тиэйии былаана 1201 тонна, мантан билигин 1087 тонната тиийэн турар. Бу былаан 90 бырыһыана буолар. Хаалбыт 110 тоннаны кыһыҥҥы суолунан илдьиэхтэрэ. Тыынча күһүс биир тоннаны Уус Алдан, Мэҥэ Хаҥалас, Таатта улуустартан таһарга бүгүҥҥү туругунан тыһыынча 87 тоннаны таһан бүтэрдибит. Бу тоҕуһун бырыһыан, бу хаалбыт уон бырыһыанын оттон суол турбутун кэнниттэн таһыахпыт диэн. Бу кэлбит объемтан 112 тонна бу Нам, Мэҥэ Хаҥалас, Амма улуустарыттан көмө от диэн кэлбитэ. Бары көмөлөспүт улуустарга салалтабытыгар бу Өймөкөөн улууһун аатыттан махталбытын тиэрдэбит. Дьокуускайга профессиональнай үөрэх тэрилтэлэрин салайааччылара төгүрүк остуолга көрүстүлэр. Мунньах өрөспүүбүлүкэ ортон алкыһаларын 85 сыллаах үбүлүөйүн көрсө үөрэҕирии министиэристибэтин бирикээһинэн тэрилиннэ. Кыттааччылар директор үлэтин сүрүн боппуруостарын дьүүллэстилэр, итиэннэ үп-харчы чааһыгар уларыйыылары эмиэ кэпсэттилэр. Биһиэхэ среднее профессиональное образование баар кытаанах боппуруостарга онно хайда быһаарар туһунан кэпсэтии бара турар. Онно ким кыахтааҕынан дириэктэрдэр кэлэн олороллор уонна кэпсэтии саҕаланна. Көрүллэр боппуруостарынан буолар бу саҥа профессиональный стандарт СПО салалтатыгар киирэригэр уонна кини үлэһиттэригэр киирэллэригэр талыллар уонна бу 1973 сыллаахха ЮНЕСКО иһинэн музыкальнай сэбиэт көҕүлээһинэн алтынньы маҥнайгы күнэ музыка аан дойдутааҕы күнүнэн биллэриллибитэ, онтон ыла бу күн сыллата аан дойду үрдүнэн араас хайысхалаахтык бэлиэтэнэр. Ол курдук Бүлүү улууһугар музыка барыбытыгар бырайыак быйыл үһүс төгүлүн улуустааҕы күрэх ыытыллар. Тэрийээччинэн Марк Жирков аатынан искусство оскуолата буолар. Манна бөлөҕүнэн ырыа итиэннэ музыкальнай инструмеҥҥа оонньооһуҥҥа оройуон нэһилиэктэриттэн итиэннэ Бүлүү куораттан быйыл барыта 279 уһуйаан иитиллээччитэ итиэннэ оскуола үөрэнээччитэ кыттыыны Онтон билиэтээн эттэххэ, ааспыт сылга Бүлүүтээҕи бастакы нүмердээх орто оскуола алын сүһүөх кылааһын оҕолоро «Музыкальная страна» конкурс кыайыылааҕынан тахсыбыттара. Күрэххэ оскуола иннинээҕи уһуйааннар уонна уопсай үөрэхтээһин улуус тэрилтэлэрэ кыттыыны ыллылар. Музыканы бары таптааччыларга даҕаны, идэтийбит үлэһиттэргэ даҕаны барыларыгар бу күн улахан бырааһынньык күнэ буоларын уонна алтынньы маҥнайгы күнүгэр аан дойдутааҕы музыка күнэ бэлиэтэнэрин үүнэр көлүөнэ билиэҕэ, өйдүөҕэ дии саныыбыт. Хастардааҥҥа хонуммут итинник саҥа ойун бүкүн ситиһилээх буоллун, көрсүөххэ дьэрэ. Күндү көрөөччүлэр, Бүлүүтээҕи Петр Староватов аатынан кыраайы үөрэтэр түмэл быыстапкалыыр саалатыгар үөрэҕирии туйгуна Надежда Сивцева быыстапката турда. Ол курдук, Бүлүү куорат бочуоттаах олохтооҕо Надежда Егоровна сааһын тухары оҕо аймаҕы иитиигэ-үөрэтиигэ бэриниилээхтик үлэлээбитэ сиһилии кэлэр материалга. Төрдонтон тахса сыл оҕо иитиитигэр үлэлээбит Бүлүү куорат олохтооҕо, үөрэҕирии туйгуна Надежда Сивцева айар быыстапкатын Бүлүү улууһугар оскуола иннинээҕи үөрэхтээһин 105 сылыгар итиэннэ бэйэтин 80 сааһыгар анаата. Туллукчааҥҥа 76 сыл балаҕан ыйыттан 20 күнүттэн онно кэлбитим. Ол кэлэммин оттон программаларын оҥорон эҥин гынаммын сүрдээх үчүгэйдик үлэлээбиппит. Ол сыл үлэлии сылдьаммыт экспериментальнай площадкабыт программатын көрдөөммүт, лицензияламмыт, устааппытын эҥин барытын аныгы ирдэбилинэн оҥороммут үчүгэй баҕайытык эдэр кыргыттары кытары үлэлээбитим. Үлэлээбит кыргыттар бары эдэрдэр, саҥа училищены бүтэрбиттэр. Инньэ гынан оттон мин кинилэргэ үөһээттин үлэлиир усулуобуйаларын эрэ тэрийэн биэрэр этим. Онтон бэйэлэрэ ис хоһоонун оҕолору кытта үлэлэри барытын кинилэр бэйэлэрэ оҥорбуттара. Надежда Егоровна үлэтин иитээччиттэн саҕалаан салгыы бочуоттаах сынньалаҥҥа тахсыар диэри Туллукчаан уһуйаан сэбиэдиссэйинэн бэриниилээхтик үлэлээбитэ. Кини сатабыллаах салайааччы, дириҥ билиилээх педагог, бэйэтэ айбыт, иитэр-үөрэтэр пособиеларын, таһаарбыт кинигэлэрин, оҕуруонан оҥоһуктарын көрдөрүүгэ туруорда. Надежда Егоровна Бүлүү куоратын Туллукчаан прогимназиятыгар 1996 сыллаахха сэбиэдиссэйинэн ананан кэлбитэ. Кини кэлээтин кытта биһиги кинини дириҥ билиилээх, үлэтин хаамыытын чахчы билэр, дириҥ өйдөбүллээх салайааччынан сыаналаабыппыт. Надежда Егоровна төһө даҕаны бочуоттаах сынньалаҥҥа олордор, маннык киэҥ хабааннаах, дириҥ үс хоһоонноох быыстапканы арыйбыта олус интэриэһиргэтэр, дьоҥҥо-сэргэҕэ таһаарда. Бу быыстапканы кэлэн көрдүлэр эдэр педагогтар, үлэлии сылдьар педагогтар. Уһун сылларга детсадка үлэлээбитим. Холобура, 81, 88 сылларга Бүлүүгэ Второй детсад диэн оччотооҕуга ааттанар этэ билигин Туллукчаан диэн. Ол онно үлэлии сылдьан бу Надежда Егоровна туһунан элбэҕи истэр этим. Кини хэбидисэйдиир даҕаны этэ, методистыыр даҕаны этэ уонна мунньахтарга сүрдээх үчүгэйдик тыл этэрин истэр этибит уонна кини курдук буола сатыыр буоларбыт. Надежда Егоровна таһаарыылаах үлэтинэн эдэр көлүөнэ педагогтарга бастыҥ холобур буолар. Күн бүгүн кини олорон хаалбакка, уопсастыбаннай түмсүүлэр көхтөөх кыттыылааҕа, ону сэргэ Харысхал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар көмөнү оҥорор пуун волонтера. Саҥа күҥҥэ Бүлүүттэн Александра Хабытчарова. Өссө төгүл үүммүт үтүө сарсыарданан эһиги саҥа күн биэрии быһа эпиэригэр холбонон олороҕут уонна бу чааска биһиги ыалдьыттарбытын кытта үөрэ-көтө кэпсэтэбит. Ол курдук бүгүн биһиги Северные звездочки диэн инклюзивнай үҥкүү ансамблын туһунан сырдатыахпыт. Кинилэр бэлиэр үлэлээбиттэрэ 5 сыл буолла. Дьэ бу сыллар тухары араас куонкурустарга, тэрээһиннэргэ көхтөөхтүк кытталлар уонна үгүс ситиһиилээхтэр. Уонна бу соторутааҕыта эмиэ Ситиһии үөрүү көтөллөөх кэллэр, ол Ол тула кэпсэтиэхпит. Биһиэхэ бүгүн Северные звездочки инклюзивнай үҥкүү ансамблын салайааччыта Надежда Попова ыалдьыттыыр. Итиэннэ Дьокуускайдааҕы классическай гимназия сэттис кылааһын үөрэнээччитэ Оливия Ачирова, Дьокуускай, Дьокуускай куорат 35 нүөмэрдээх орто оскуолатын ахсыс кылааһын үөрэнээччитэ Коля Никитин. Дьокуускай куораттааҕы 39 нүөмэрдээх орто оскуола алтыс кылааһын үөрэнээччитэ Аяна Пестрякова, Республикатааҕы коррекционнай интернат оскуола төрдүс кылааһын үөрэнээччитэ Айтал Иванов уонна Саха-корейскай оскуола алтыс кылааһын үөрэнээччитэ Лиза Петрова. Үтүө сарсыарданан күндү оҕолор. Үтүө сарсыарданан. Лиза Андреевна. Дьэ бу Северные звездочки ансамбл 5 сыллаах үбүлүөйүнэн бастатан туран эҕэрдэ буолуохтун, онуттан бу ансамбл историятын кылгастык сэкэтэн кэпсиэххэ. Онтон 2019 сыллаахха бу куһаҕаннык истэр кохлеарнай аппараттаах оҕолор төрөппүттэрэ мустаннар хайда эрэ оҕолорбутун культураҕа сыһыарыахпыт этэ, хайда социальнай реабилитацияларын ыытыахпыт этэ диэннэр толкуйдаан бараннар оҕолор наһаа күлүөхтэрин баҕаралларын билэннэр бэйэбит ансамбл тэриндэхпитинэ хайдах буолуой диэн толкуйтан ким биһиги оҕолорбутун кытта утумнаахтык дьарыктаныан хөбүй диэн толкуйдаан бараннар миэхэ эрийбиттэрэ, көрсөммүт, кэпсэппиппит. Мин төрөппүттэр бу баҕаларын ылынаммын, сөпсөһөммүн улаханы киэҥи толкуйдаабаккабын хөбүлэһэн үлэбитин саҕалаабыппыт. Номнуо бу көрдөххө уже 5 сыл ааһа охсубут эбит. Ол тухары биһиги өлбөх фестивалларга, конкурстарга кыттыбыппыт. Онно биһиги төрөппүттэрбит өҥөлөрө наһаа улахан. Кинилэр грант хуруйаннар, кыайаннар, ол хаччытыгар көстүүм тиктэрэммит, бу кэлэр-барар бырайыастарын, олорор сирдэрин хаччытын барытын төрөппүттэр уйунаннар оҕолорго улахан сүдү күүс кинилэр хайдыыларыгар уонна кинилэр бэйэлэрин кыахтарын билинэллэригэр. Аны туран бу ансамбл олус элбэх күрэхтэһиилэргэ кытынна диэммит бэлиэтээтибит. Эһиги бу соторутааҕыта Москубаҕа Кытайынан сылдьан дьэ Гран-при буолан кэллигит. Итинтэн эмиэ ырдатыахха эрэ кылгастык. Биһиги үс сыл буолла бу Фатин Иннокентьевна Авдеева аатын сүгэр оҕо туо айар аһаа дыбарыаһыгар киирэн үлэлээбиппит. Дыбарыас салалтата салайааччылар бу иитэр үлэһиттэр наһаа үчүгэйдик биһини көрсөннөр илии үрдүгэр түһэрэннэр ыланнар билигин үчүгэй баайдык утумнаахтык үлэлии сылдьабыт. Ону бу Кытай Кытай дойдутугар улахан баҕайы аан дойдутааҕы Золотая площадь диэн народтар культураларын көрдөрөр улахан тэрээһиҥҥэ фестивальга баран кыттан кэллибит. Онно биһигини де урбут-туппут курдук үчүгэй баайдык көстүүммүтүн тиктэрэннэр дыбарыаспыт наһаа үчүгэйдик атааран, онтон кэлбиппитин кытта көрсөн оҕолор үөрүүлэрэ, төрөппүттэр үөрүүлэрэ олус улахан. Онон биһиги бу кыайыыбытынан киэҥ туттабыт. Наһаа үчүгэй. Дьаны билигин оҕолору кытта кэпсэтиэххэйиҥ. Ол курдук дьэ Кытайга баран кэлбиккит быһыытынан Айталтан аҕалыахха дии. Айтал, дьэ Кытайдыы дорообо диэн туох диэн буоларый? Всем привет, Сахали. Здорово, Нихао, Китае. Айтал Иванов. Нихао. Нихао. Хау. Джем. Жа Оливия, бу Москваҕа баран сырыыгытыттан бу айантан ордук саамай тугу өйдөөн хааллын? Мен саамайдан түгэним это китайская стенаҕа жууппутугар китайгантын. Саамайдан түгэним китайская стена, Сархай мора, онна айылҕата. Оттон Москваҕа Кыһыл площадь уонна остров мечты диэн. Ээ, наһаа үчүгэйдэргэ дьүккүт. Сөтүөлээтилэр аҕай, били Желтой муораҕа тиийэн сайыммытын уһаттыбыт инньэ. Аха. Онтон дьэ ханнык үҥкүүлэри толорбуккутуй Лиза Петир буолумаанабар? Бастакы күҥҥэ эҕэрдэ үҥкүүнү үҥкүүлээбиппит. Арыллыытыгар. Онно иккис күҥҥэ үҥкүүлээбиппит хотугу үҥкүүнү уонна саҥа үҥкүүбүтүн үтүлүктээх үҥкүүнү. Аа, чө көстүүмнээхтэр дии. Онна этновечерга этот Эми хаңа. Үтүлүктээх үҥкүүнү. Аха, уонна Коля ахсыс класска үөрэнэҕин дии, Коля? Аха, ахсыс класска үөрэнэҕин. Үҥкүү эйиэхэ тугу биэрдэй? Танец мне дает уверенность к победе, дисциплину и возможность быть хорошим человеком. Вы как пришли сюда? Спасибо. Молодец. Наһаа үчүгэй. Дьэ, онуттан кыйыл түмүккэ Надежда Андреевна, дьэ, бу оҕолорго баҕа санаа уну төрөппүттэргэ бииргэ тылын. Оттон мин бу Кытайтан кэлбиппитигэр саамай үөрүүбүт диэн бу төрөппүппүт биир төрөппүт эппитэ оҕом хаҥарар буолан кэлбит. Онтон ордук туох үчүгэй кэлиэҕэ. Ону мин оҕолорго баҕарабын доруобуйаны, бэйэлэрэ ис туруктара күүстээх буоллун, санаалара күүстээх буоллун, төрөппүттэргэ үтүөнү, туох баар кэрэни. Махтал буолуохтун Надежда Андреевна, махтал оҕолор, сүдаҕын истиһилери баҕарабыт, уонаттан саҥаттан саҥа кыайыылары. Махтал. Сөбүлэһиҥ, саха эр бэрдэ тугу сатаабатаҕай? Оннук ээ. Ол курдук оттон бу Нам улууһуттан төрүттээх эдэр урбаанньыт Алексей Стрекаловскай тимир көлөлөөх дьоҥҥо бэрт кэрэхсэнэр көмөнү оҥорор эбит. Анал үөрэх ааһан, тус дьыалатын тэринэн билигин Дьокуускай куоракка үлэлии-хамсыы сылдьар бу эр бэрдин кытта биһиги биир идэлээхпит Дая Барашкова көрсөн кэпсэттэ. Тоҥсуйабын. Бу шишкатын ылан баран, напряжениетин ылан баран, дьэ бу холодный килиэбин үлэлиим. Маны кырдык халатаҕын. Хомуруллубутун көннөрүү омос көрдөххө бэрт судургу курдук. Ол эрэн бу анал үөрэҕи ирдиир олус уустук үлэ буолар. Оттон Дьокуускайга кырааската суох көннөрөрү ахсааннаах киһи сатыыр. Нам улууһуттан төрүттээх Алексей Стрекаловскай билигин Дьокуускайга дьиэ арендалаан бэйэ дьыалатын саҕалаабыта аҕыйах ый буолла. Кыннаҕына барыта туп ытан төптөрү таххар дии саныыллар була. Аны дьиэтийэн хаалбыт эргэ мээтинэ кыайан төннүбэт. Кумаланан кэлэр. Ону барытын өр баа забивайдыгын. Ону клиеннар, игин холобур оҥотторо кэлэр дьоннор кытаатан ханнары мээтинэ буоллар даҕаны сразу кэлэннэр көннөттөрөллөр ордук. Тоҕо молекулярный память үһүтэрэ илигинэ таххара түргэн буолар, чэпчэки буолар. Эдэр урбаанньыт иллээх дьиэ кэргэн аҕа баһылыга, икки оҕо амарах аҕата. Анал байыаннай дьайыыга иккитэ баран кэллэ. Алексей төһө да ыарахан кэмҥэ сырыттар, дойдутугар этэҥҥэ тиийэн, бэйэ дьыалатын тэринэр баҕа санаатын олоххо киллэрбитэ олус хайҕабыллаах. Мээтинэ көннөрүүтэ дьэ хахалы булаана хомуруйбут массыына тимирин без покраски наһаа күүстээх мээтин алар буолбахара тан легкой лайтовый оҕустара ылан үлэли тан көннөрөргө диэн үөрэх баар специально. Онно баран үөрэнэн кэлбитим. Кэлэн баран бу сайыҥҥыттан чэ үлэлээн хаалаан бу Дьокуускайга үлэлии сылдьабын. Боотурдарынан икки тыһыынча сүрбэ үс сыллаахха барбытым, бастакы контракт бар. Ол бара сылдьан биһиэхэ эмиэ Wi-Fi баар этэ. Интернет ситимигэр иһин биир баарбыт буолла. Онно ол бу именно Санкт-Петербург школатын көрөр этибит. Мин баар этим, биир уол баар этэ. Онуттан кыһын иккис контракт кэнниттэн кыһын кэлэн именно нацеленно ол Питергэ баран үөрэнэн кэлэр эбиппин диэн сыаллаах баран ол СВО кэнниттэн бараммын үлэм суох этэ ол иһин баран еще бары үөрэнэн кэлбитим табыллар эбит диэн буолбута это баран үлэлээ диэннэр ыыппыттара еще баатыбы сертификат туттаран игин уонна миэнэ улахан оборудованием суох ону була тугунан хайым күрүшөгүнэн көннөрөбүн бу килиэйинэн көннөрөбүн Ити кэлэн үлэ булуута диэн сэрии кэнниттэн уолаттарга эмиэ ыарахан баҕайы һэ. Ол ыарахан ыараханы туоруурга улахан киһи туохта диэн боростуой тылынан этэн кэбиспэт. Хас биирдии киһи бэйэтэ олоҕун бэйэтин илиитигэр баар буолаайы. Урбаан чааһыгар киирэн үлэлиэн баҕарар уолаттар консультация ылыахтарын наада уолаттартан да буоллун аҕа саастаах убайдарбыт бааллар убайдар олортон мин оннук ылааччы кистээбэххэ эттэххэ ускултаска сылдьаллар буллаайы ону буллаҕына үксүн туох кыһалҕа биһиэхэ Дьокуускайга көстөр дии буоллаххына Помещение биһи биир оройуоннартан кэлбит уолаттар буолбут. Ол кэлэн кыһалҕабыт диэн үксүн били арендаҕа турабыт. Бу холобура арендаҕа турабыт. Ыйга 34 тыһыынча төлүүр эмиэ ыарахаттардаах оспута. Онтон элбэх уол идеялаах, туохтаах үксүн проблема туохтаах, туохха помещение арендатыгар Алексей күүстээх баҕа санаатынан, айар-тутар айылгытынан үөлээннэхтэригэр үтүө эрэ холобур буолар. Эдэр киһи ускуустуба тэҥэ уустук, тимири кытары алтыһар үлэтэ ситиһиилээх буоларыгар эрэнэбит. Дая Барашкова, Иван Иванов, Саҥа күн, Дьокуускай. Арыт улахан тыас тыаһаата. Оттон инник тыас тыаһаабатын туһугар тимир көлөбүтүн эрдэттэн көрүнэ сылдьыаххайыҥ. Онуттан улахан болҕомтону уурдахха тимир көлөбүт сыыдам сырыылаах буолуоҕа уонна уһун айаҥҥа киһи туохха даҕаны долгуйбакка айаныан сөп буолар. Онтон күндү көрөөччүлэрбит, бу төрөөбүт төрүт тылга таптал дьиэ кэргэнтэн саҕаланар. Ол курдук, бу сэттиэлэҕэ сылаас тыл диэн дьиэ кэргэттэргэ аналлаах күрэх ыытылынна. Бу туһунан кэлэр материалга көрүөххэ. Саха тылын, култууратын уонна төрүт үгэстэрин билиигэ дьиэ кэргэттэр икки ардыларыгар ыытыллар сылаас тыл викторина оонньууга уопсайа алта хамаанда кыттыыны ылла. Төрөөбүт тыл холумтан үөрэҕэ, дьиэ кэргэн үөрэҕэ. Саха тыла ийэ тыл, ол аата кини дьиэ кэргэҥҥэ уйаланар аналлаах. Онон бу күрэххэ оҕолор төрөппүттэрин, чугас дьоннорун кытта хамаанда туруоран, бэрт кэрэхсэбиллээх, билиини-көрүүнү хаҥатар, бэл диэтэр тыҥааһыннаах киирсиилэри аастылар. Ийэ-аҕа төрөөбүт тылын аахайбат, аанньа ахтыбат буоллаҕына, оҕо төрөөбүт тылыттан тэйэр куттала баар. Ол иһин дьиэ кэргэҥҥэ төрөөбүт тыл өрө тутуллуохтаах, Оччоҕо эрэ илэйгэ эйгэтэ сайдыы үөскүүр диэн күрэх тэрийээччитэ Анастасия Гекторовна Кутугутова үллэһиннэ. Сылаас тыл диэн викторинабыт бүгүн саҕаланар. Онно бу оскуола Дьокуускай куорат оскуолатыттан алта хамаанда кэлэн кыттаары олорор. Ол эбэтэр булан оҕолоро, оҕолор уонна кинилэр дьиэ кэргэннэрэ буллаан ийэлэрэ, аҕалара, эбээлэрэ уонна даҕаны атын чугас аймахтара. Хамаандаҕа хас баҕа киһи баар буолар? Хамаандаҕа биэстии киһилээх, уопсайынан биэс түһүмэхтээх уонна интерактивнай оонньуулаах, ол эбэтэр экраҥҥа барыта тахсан иһэр ыйытынньыктар игин, ону оҕолор уонна төрөппүттэрэ топсан хамаандалар таайан иһиэхтээхтэр, сөптөөх эппиэт биэриэхтээхтэр, онно өссө сахалыы оонньуу баар, подвижный, лаас тыл диэн ол эбэтэр буллаҕына төрөөбүт тылбыт сылааһа диэн, ийэ тыл сылааһа диэн. Хамаандалар уопсайа биэс түһүмэҕинэн күрэхтэстилэр. Бэйэни билиһиннэрии, тылбаас, култуура, литэрэтиирэ, киинэ тула араас ыйытыктарга хоруйдааһын, дойдумсах буолууга аналлаах күрэхтэр, айар үлэлэр ыытылыннылар. Күрэх эрэ буолбакка, төрөөбүт төрүт сылаас тылга дьиэ кэргэнинэн угуттанар истиҥ-иһирэх биэчэр буолан ааста. Үҥкүү бөлөхтөрө, саха эстрадатын чаҕылхай сулустара кыттааччылары кэлэн эҕэрдэлээн, истиҥ тылларын анаан бардылар. Маны таһынан сайын ыытыллыбыт дьиэ кэргэнинэн видео устааһын күрэҕин кыайыылаахтарын наҕараадалааһына, сыаналаах бириистэри туттартааһын ыытылынна. Бу күрэххэ көрөөччү биһирэбилин Фоминнар дьиэ кэргэн ыллылар. Кинилэр үс көлүөнэ буолан бэрт астык видео устан киэҥ эйгэҕэ таһаарбыттар. Бэйэлэрэ төрөөбүт төрүт тылы, култуураны өрө тутар, бэл диэтэр олоҥхоннон үлүһүйэр дьиэ кэргэн эбиттэр. Бу Хаҥалас улууһуттан Өктөмүттэн кэллибит. Биһиги бу республикатааҕы дьиэ кэргэнинэн видеоролик уһуллар сураҕын истэммит, онно кыттарга санаммыппыт. Тоҕо диэтэххэ, биһиги оттон бу сиэннэрбитин, доҕолорбутун даҕаны бу төрөөбүт тыл абылаҥар ылларалларыгар кыра эрдэхтэриттэн уһуйан, үөрэтэн кэлбиппит. Ол иһин оттон бу биһиэхэ иһин бассар эбит диэммит кыттарга санаммыппыт. Ансамбль быһыытынан ыллыыбыт, уонна хоһоон күрэҕэр эмиэ кыттабыт, уонна фольклорга эмиэ бу холонон көрө сылдьабыт. Уонна оттон бырааһынньыктар, бырааһынньыктар аайы дьиэ кэргэҥҥэ биһиги өс хоһооннорун, таабырыннары таайсар идэлээхпит. Онон ото оҕолорбут бу төрөөбүт тылларын биллинэр диэн сыалтан ол оннук холобура биһи традиция олохтуһатыбыт. Оттон күрэх чыпчаалын маҥнайгы миэстэни Чечекинировтар айыл хамаандалара ылыахтарын ыллылар. Төрөөбүт төрүт тылы кэрэхсиир, үөрэтэр, харыстыыр дьиэ кэргэттэр бааллара сүрэҕи сылаанньытар, эрэли, тапталы үөскэтэр. Айына Егорова, Иван Иванов, Саҥа күн, Дьокуускай. Илимниир-мичиҥниир угуйар уоттаах сулустаах саха телевидениетын дьоһуннаах туонатыгар Олоҥхо Баатыл күрэскэ кыттаргытыгар ыҥырабыт. Эдэр киһи түһүлгэҕэ кэлэн сырдаа, сыдьаай, сыыһалааҕы толкуй күүстэн айымньыны тарҕат, олоҥхолоон иһитиннэр. Күрэс балаһыанньатын НВК Саха сайтыгар киирэн көрүҥ. Дьэ, күндү көрөөччүлэрбит, бу субуотаттан саҕалаан Саха ханаалыгар, Саха национальнай көтөрөр компанияҕа үгэскэ кубулуйбут Олоҥхо Баатыл күрэс эмиэ саҕаланар. Бу туһунан биһиэхэ кэпсии сырдата кэллэ Саха национальнай көрдөрөр-иһитинэр компания ситим продюсера, биир идэлээхпит Ирина Тихонова. Үтүө сарынан. Үтүө сарынан. Дьэ, кырдьык бу Ньургуйаана эппитин курдук үгэскэ кубулуйда Олоҥхо Баатыл, онуттан бу субуотаттан саҕаланыаҕа. Быйылгы күрэх туох уратылаах буолуоҕай, онуттан бэлэмнэнии хайдах бара турар? Быйыл Олоҥхо Баатыл төрдүс сылын ыытыллар эппиппит курдук. Быйыл уратыта диэн эдэр ыччаттарга эрананар. Уон аҕыстартан отут биэстэригэр диэри. Уонна уратыта атына диэн кыттааччыларбыт көрдөһүүлэринэн этаптарын арый да чэпчэтэн биэрдибит диэххэ сөп. Ол аата бу этаптар аайы мастер-класстар баар буолуохтара. Уонна бу нэдиэлэ ахсын кыттааччылар мастер-класска наставниктары кытта көрсөн сүбэ-ама ылыахтара диэ. Инники холобура итинник сүүрэн суох этэ. Маннык суох этэ. Бу көрөөччүлэр даҕаны кыттааччылар оннуттан бу бэйэбит тэрийээччилэр көрүүбүтүнэн маннык баар буолуохтаах. Олоҥхонтон киһи тугу эрэ үөрэниэхтээх, кыттааччы даҕаны, көрөөччү даҕаны тугу эрэ хаҥаны билиэхтээх диэн бу маннык тугу киллэрэн эбэн биэрдибит. Ол эбэтэр бу холонон көрүөх баҕалаахтар бу олох чуолаан олоҥхоһут эрэ буолбакка, холобура олоҥхону толорууга холонон көрүөн баҕалар баҕалаах дьон кэрэхтэрин эмиэ буллаҕа дии ол аата дии. Кытта. Кытта. Аха. Бу быйылгы туохха оҕолор бааллар олох уонаҕастарын бу ыйга хаҥа туолбут оҕолор. Ол иһин эдэр ыччат саҥа ааттар кинилэр иһин биир төһө да кыра саастарыттан олоҥхоннон дьарыгырбыттарын иһин буонна күөх экраҥҥа киэҥ эйгэҕэ тахха илик буоллахтара дии. Кинилэр бу олоҥхо күрэхтэрэ кытта сылдьыбытча буолбуттарын иһин бу иһин биир күөх экраҥҥа көстөөһүн, кыттааһын, тахсааһын саҥа сүрээн бу кинилэргэ. Быһа биир буллаҕа дии. Быһа биир. Онон тутулугар киирэр буоллахха хайдах критерийинэн сыаналыыллары кинилэри көрөөччүлэр кыттыыны ылаллар дуо, онтон түһүмэхтэр хас түһүмэхтээх эҥин буоларый? Тон дьүүллүүр сүбэлэрбит бу олоҥхону үөрэтээччи, чинчийээччи опыттаах дьоннор буолаллар. Дьүүллүүр сүбэлэрбит уларыйа сылдьар буолуохтара. Ону субу субутаҕа билиэхпит кимнээх бу этапка олороллорун. Уонна уопсай да критерийдэрэ кинилэр быһаарыахтарын сразу көрүөхпүт. Уонна Кыттааччылары хайдах таллыгытый быйылгы күрэххэ? Кыттааччылар хайаапка киирбититтэн сүүмэрдээн буоллук. Сайаапканы онтон олоҥхоһуттар ыыппыттарын биһи көрдүбүт ити уопсайа 35 демри буолан кыттааччылар ордук түргэнник туоллубут диэххэ сөп. Ол эрээри били ыйдар бу билигин эпиэри көрө олорор баҕар руководитель баара буолуо, баҕар бу бэйэтэ олоҥхону сэргиир үөрэтэр киһи баар буоллаҕынан хайаапканы эбии ылыахпытын сөп диэн биллэрэбит. Дьэ онуттан бэйэҥ көрүүгүнэн, бэйэҥ санааҕынан бу биэрии саха култууратын тарҕатыыга, саха тылын харыстааһыҥҥа туох суолтаны ыларый? Оттон бу күрэхпит сыала-соруга олоҥхону үйэтитии, тарҕатыы, эдэр көлүөнэ көрө, билэ улааттын диэн күөх экраны көрөр биһиэттэн эдэр үүнэн эрэр көлүөнэбит буоллаҕа дии. Кинилэр бу олоҥхону биллиннэр, эдэр ыччаты көҕүлээһин, сайыннарааһын, саҥа ааттары таһаарааһын уонна бу уопсайынан күрэххэ кытта кэлээччилэр саамай хорсун олоҥхоһут эдэр ыччаттар дии саныыбын. Кинилэр бу толлубакка, иҥнэн-толлон турбакка, бэйэлэрин көрдөрө, хорсун санаалаах биир оҕолор буоллаҕа дии. Ол иһин ити кыттааччыларбыт интириэһинэй күрэҕэ көрдөрөхтөрө диэн эрэнэбит. Ону республика инникитэ буллаҕа дии. Республика инникитэ. Бу күрэх республикатааҕы госпрограмма иһинэн ыытыллар күрэх буолар. Ол иһин бу өйөбүлэ биһиги республикабыт дьаһалтатыттан, Министерство культуры тэҥҥэ үлэлээн, Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет институт олоҥхо көмөтүнэн бары маннык көҕүлээн ыытар күрэхпит буоллаҕа дии. Ол иһин чөй баҕайытып олоҥхоһуттарга маннык буолара. Уонна сыл аайы бу түөрт сыл кэриҥэ таҕыста дии биһиги ханаалбытыгар бу бырайыак Олоҥхо Баатыл. Ол кэм устата биһиги көрөөччүлэр бу олоҥхону аныгылыы хайдах тупсаран оҥорон дьон этэр буолар эбитий диэн сөҕө-махтайа көрдүбүт бу сыл тухары. Онон быйылгы бу субуотаттан саҕаланаары турар күрэххит эмиэ саҥа сүүрээннээх буолуо диэтигит, уратылаах буолуо диэтигит. Ону дьэ көрөөччүлэр биһиги көрүөхпүт, сэргиэхпит уонна сыаналыахпыт. Махтал буоллун Ирина, хаҥаттан саҥа бырайыактар, биэриилэр биһиги ханаалбытыгар тахса турдуннар. Махтал буолут. Махтал эһиэхэ. Дьэ күндү көрөөччүлэр, саҥа күн биэрии уочараттаах таһаарыыта түмүктэнэр чааһа тигинээн тиийэн кэллэ. Күҥҥүт көдьүүстээх, араҕытыллыктаах туруккут чэгиэн буоллун. Бу чаас устата биһигини кытта бииргэ буолбут көрөөччүлэрбитигэр истинник махтанабыт. Хассын эмиэ пятница күн, чөл күн биһиги каналбытын кытта бииргэ буоларын саҥа күн биэриигэ Гея Буртахова тахсыаҕа. Күндү көрөөччүлэр, көрсүөххэ диэри диибит, этэҥҥэ буолуҥ, дьоллоох буолуҥ уонна аныгы этэҥҥэ буолуҥ.